Tuzing hi ka chairman tuan hi sohlua bak ka ṭel ka sokmi si. A ruang cu kan nu le vialte kan upat tuk hna caah nu le upatnak ni chairman ṭuan lo ka duh lo caah khan ka sok. I ṭuanvo ngeitu in ka pek ve caah ṭuanvo ngeitu in dihlak cung lawmnak tampi ngei Bawipa thluachuan pe hna seh. Kan khua kan hawipa kan upa pakhat nih an nu kha kan nu zaangfahnak tein tikhawlnak ding caah tisa hung ka sawpiak tuah tiah a ti. Oh, tu cio cu maw zapi nan theih? Tisa rak ka sawpiak tuah tiah a ti. An nu nih cun e kan sawpiak ko lai. Ai, na belte in ka duah khuazei maw lu ci lu kong bantukin ti kha chim kha duh an nu nih khan. Kan sawpiak ko lai. Pi tu lu ṭhu bantuk ngaingai cun. Khuazei maw pi tu lu ṭhu am na rel ti khan an nu nih khan a ti. Le an pa nih cun aw pi tu lu ṭhu ka si fam le cu pei nangmah lawng lawng cu kan uk kho le nangmah lawng cu kan fial cu tiah a ti. Ka chim duhmi cu Lai lei ahcun kan nu le nih nan pa le san kan tlaih lo zongah kan rawl einak kheng na kan ṭawlpiak tikhawlnak tiang zaanghlei cuai in inn rian vialte nan ṭuan hnu ah zaanghlei cuai in takkholhnak tiang kha tisa a kan sopiaktu kan nu le nan si ti kha langhter ka duh. Cun Thantlang kan um lio ah tarnu pakhat cu chaklei dawr nganpi ah khin thil cianlung kabasia atu chan cu nan thei men lai lo dah. Cucu a va lak i ciarhmun pawng te khan um hna kaw cabuai te khan a toh i ka khan a zuar tawn. Cucun a zuar ṭhan tawn i voikhat cu a fapa sinah khan ka fa vei ah cianlung hi dih cang le cianlung a sa ṭhu ah cianlung a sa ṭhu ah phayawng daing kha va ka cawkpiak law mah te kha ka zuar ko lai tiah a fapa kha a ti. A fapa nih cun ka nu a sa ṭhu cu zei hme a ti. Ka thei ve maw an chim le pei ka chim ve ko cu a ti. La ka chim duhmi cu fale hna nun cawmnak ding caah an thiam na lo bu a sullam a fiang na lo bu in a chimmi ka a hmaan ko a dik ko. Sinain ai fiang na lo in ralṭha tein chungkhar pawcawmnak ding caah a chim ngam i a tuah ngamtu kan nu le nan si ti kha langhter ka duh. Cucaah cun hika ṭhumi kan fale vialte hna na nu le na pa nih mirang holh a thiam lo ruangah khan nehsawh hlah. Va suai hlah. A thiam lo bin a holhmi kha va upat. Nikhat cu hika US ram ummi nu hna pahnih maw hna pahnih phone an ra chawn an ti. Pakhat nu kha a cunpi ngaingai rua. Le a maw he cun a chawn le ai ka maw tun dam maw tu ka hrawng zei na tua te la ka dam ko ka maw ka dua ka dua ka maw te kan chimh tua le atu ka hrawng cu ka bale su ngai le aw a vun ti. A hoi nu pakhat nu nih khan ai ka dua kei zong tu ka hrawng cu ka mi thu taktak ve. Ka chim timi cu cunpi nih a ka tlunh timi kha bless you God bless you an ti lengmang bless you mi kha cunpi ah a ruah cu. Sinain ka chim duhmi cu ralṭha tein tu ka chim bantuk khan an chim cu. Cunpi zong kha bless you a ti ngam cu a thiam na loin. Cucaah cun nu le hi fale hna caah a phunphun in a ṭuan a ngamtu a ngamtu a chim ngamtu a ṭuan ngamtu a tuah ngamtu an si ti kha Kawl holh cun zue ralṭhatnak ralṭhatnak tuah ngamnak chim ngamnak ngamnak kha an nei a neitu kan nu le an si caah kan nu le hi upat la awk an ṭha hrim lo ti kha hmaiṭhi ah tawisau nawn tein ka vun chim ta. Sicun kan caan chungah kan lut pah thluahmah hna lai i praise and worship le hramthawk thlacamtu kha pulpit cung kai dingah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cathiang kan rel hna lai. Nupi aa hmuhmi cu thil ṭha aa hmuh a si. Bawipa cu na cungah a ṭha ti kha a langhter. Nupi aa hmuhmi cu thil ṭha aa hmuh a si. Bawipa cu na cungah a ṭha ti kha a langhter. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Bawipa na Pathian nawl an pek bangin na nu le na pa kha va upat hna. Bawipa na Pathian nih an pekmi ram chungah na chan a sau lai i nangmah caah a remrel lai. Bawipa na Pathian nawl an pek bangin na nu le na pa kha va upat hna. Bawipa na Pathian nih an pekmi ram chungah na chan a sau lai i nangmah caah a relrem lai. Pathian nih cun na nu le na pa kha va upat hna. A nu siseh, a pa siseh a congoihmi cu thah siseh tiah a ti. Pathian nih cun na nu le na pa kha va upat hna. A nu siseh, a pa siseh a congoihmi cu thah siseh tiah a ti. Na nu le na pa kha upat hna. Ni minung hawi kha nangmah bantukin va daw hna. Ti hoi hna. Ti hoi hna hi ta tiah a leh. Thla kan cam hna lai. Cam hna seh. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, kan pum pawcawmnak caah tiin zarkhat chung caan na kan pekmi chungah na fale zong kan kawl, kan hawl, kan tuah, kan ṭuan cio hna. Kan umnak kip ah nangmah nih na kan umpi. Na dawtnak he thluachuah tampi na kan relpi. Bawipa kan Pathian, zarkhat chung caan na kan pekmi chungah damnak he lam na kan hruai lawng si loin a sunglawi tukmi na thawh ṭhanmi zing caan in atu chan, atu chan tiang lam na kan hruai. Nangmah thangṭhatnak ding caah caan ṭha na kan pek i Bawipa a sung tukmi hringtu nu le upatnak le conglawmhnak ni caan ṭha zong a hleikhun in caan ṭha na kan pek caah hin na cungah kan lawm i na min kan thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa, na kan dawt bantukin caan na kan pek i caan khan hman laimi vialte chungah hin nangmah Thlarau Thianghlim in kan umpi law. Maw Bawipa, tuzing caan ah caan a neimi vialte nih caan kan hmal lainak dingah kan hmurka, kan lei le kan dang hi nangmah nih kan hmang cio law. Hika a rami a rak chuak khomi zumtu vialte hna nih Thlarau taksa damnak kan hmuh i Maw Bawipa, nangmah le kalhralnak caah fim kan hmuhnak caanṭha a si khawh naklai nangmah Thlarau Thiang in kan umpi ko. A tangmi kan caan le kan nunnak hin na kut cungah kan chanh ṭhan. Nangmah sunparnak caah si ko seh tiin a kan daw i a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Nihin hringtu nu le nu ni hna zongah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan pentu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Atu cu Bawipa thangṭhat ti dingin kan dihlak in dir dingin kan sawm hna. Jesuh, ka damnak na si. Jesuh nang cu ka luatnak na si. Jesuh nang lawng ka teinak na si. Ka nun chung nang lawng kan biak lai. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong nang na si. Thlarau thiang nih a thiang mi, a thiang mi ka cawnnak nang na si. Thlarau thiang nih a thiang mi, a cawnnak nang na si. Sining tein nang kan biak, ringlo le changvang buin ka sualnak ngei buin na ke hram ah ka ra. Na ke hram ah ka ra. Bawipa ca kan ti khawh tawk a si. Tho le zong a tho khawh a si lo, thir chikchi zong i ti khawh si lo. Thangchiat te ningzah lang zong ni ah thei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in pek. Kan nunnak thaw ding ah chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah an hremmi Paul le Silas nih an thangṭhat i cucaah hremnak cikcin ti zong an tla e. Bawipa thangṭhat unau nunnak ṭemṭawntu thil zong an tla i zawtnak le fahnak cikcin an tla. Thiang Thlarau thawngin damnak an hmu. Tho leng zong ah tho khawh a si lo, thir cikcin zong in kip khawh a si lo. Thangchiat le ningzahnak zong mi ah tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu cu kan nunnak thaw a dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. kan cuan cang. A rocarmi thingkung cu an cung cang kho lo. Thlarau nunnak a ngeitu cu Thlarau Thiang zingthil hran ah cawl lo cang lo in kan um kho lo. Thangṭhat hi a nungmi rian a si. Tho le zong ah tho khawh a si lo. Thir cikcin zong in thi khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih lan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Van Zion fanu fapa rual hna tho u sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang dihlak chuai lam u sih. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah dawr zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion na thar sang kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat kan Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik, kan dam kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat kan Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah lor zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion na thar sang kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat kan Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah lor zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik, kan dam kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah lor zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. U le nau, nu le pa hna, tu caan cu kan dihlak in zaangfah tein kan chim ta hna usih. A kut thlir khomi van lei ah kan kut thlir in Pathian dawtnak ruat bu tein, Pathian zaangfahnak ruat bu tein, Hallelujah tiin Pathian sunparnak pek dingin kan sawm hna. Hallelujah. 2019 hringtu nu le upatnak ni dam le lawm te a kan phantertu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Nihin a rak i pummi hi chim a ngaimi lawng te nan si ti si. Hringtu nu le ni si peng sela nuam tuk lai. Zeicahtiah cun nizan kha kan secretary pa nih hringtu nu le upat peknak ni si laithuam a senmi te a si khawh ahcun a neimi paoh cu kan i hruk dih lai tiah a vun thanh i nihin hi nan i hruk cio. Aa hruk lomi hi cu vaiba a rel lomi nan si men lai. Mah ca cu kan ngaihthiam ko hna. Chim ngei lo bia cu si lai lo, nawl ngei lo bia cu si lai lo, vaiba nan rel lo ca si lai, kan i theithiam ko hna timi kha vun chim ka duh. Nizan ningani zan in nizan chun nitlak nizan tiang CE camp follow up ka hin kan tuah. Saya Sailo hmang in a nuam taktak si. Kan fale ca zongah hlawhnak tampi chuahpi lai tiah kan zumh. An caah thla chim thla cam chinchin usih timi kha vun chim ka duh. Pakhat te thawngthannak chung taktak ka luh hlan ah Maka pum kan rat ahhin Sopho lam in a rami popo khi Maka le ratnak khi leng khi pathum um i a lai lawng khi kan biakinn lei a panmi si. Ka lei a hriang bik leikuang lei kap kha kan zulh lengmang ti si. Kanmah maka aa pummi nih hin mah tikah khan ka le 37 lam i mer a duhmi pawl kha kan don khan tuk hna ti si. Mah caah cun biakinn lei a kalmi kan si caah nawl ngai tein kanmah biakinn lei a kalmi lam te kha zul ko usih law, cun khatalei khatalei si zong a zul loin a lai lam te kan biakinn lei sopo lam in a rak panmi lam te kha zul khawh kan i zuam cio hna lai. Mi si kan vang sual si cun a herh lomi thil hna kan tong sual lai tiah mah cu tlawmpal te kan than piak u tiah an ti caah khan mah cu vun chim ta ka duhmi a si. Mah kha kanmah te i zoh chin cio te u sih. Cun Baibal ca atu hi a caw ciami zong nan tampi cang. A ṭha taktak. CBC USA nih silo CACC nih Korea an namter i CBC USA ah hin thongli an rak kuat. Dora Lai Dora va zoh u law zeizat dah si lai ti nan theih dih lai. 30 in a cung le lawng te si. Atu cu fang 20 lawng in zuar si. A cafang zong tlawmpal te a ngan deuh. Cun keimah zong zeicahdah kaa cawk ti ahcun Baibal ca ka rel tawnmi kha kan rel ka hin an kan relpi lio ah ka rel tawnmi kha an rak chuah hmasami Baibal ca kha ka hman i hoi ca he hin aa khah lomi a tam tuk. Mah cu rel lo khin ka um can a tam ngai. Mah caah cun zei khom si ah mah hi kaa cawk ve lai i atu hnu cun mah hi kan dihlak ngawt kan i cawk te lai i mah hi a kan hruaitu zong nih mah hi nan kan hruai te lai i mah caah cun kan i ruang deuh le tiah ka ruah caah keimah zong kaa cawkmi si. Mah caah cun keimah bantuk ruahnak nan neih si cun va i caw cio te u. Fangku lawng si fawn. Cun chungkhar pakhat ah tampi a herhmi kan um lai. Mah caah cun Bible ca fangkul in cawk timi hi US ah um bal rih lo. Ka hin zipar zong um dih. A ṭha taktak. Mah caah cun mah kha OS sinah vei in a ba in si loin cash tein cawk khawh si silole check in cawk khawh si timi kha vun than ta ka duh. Cun nu bu nih kutdong hrol mi si zei si sui zei lo an mi an hlut mi te hna te kha um i mah caah cun mah ticket kha hmaizarh zarhpi ni ah minung pakhat ticket pakhat ah fang nga cio kan i zuarh te hna lai ti si. Mah caah cun zei khom si ah pel lo tein phaisa fang nga te kha i ken cio te u timi kha vun chim ka duh, vun than ka duh. Cun hmaizarh zarhpi zarhteni thla na 18 nazi 10 ah aho paoh kan caah Khrihfa upa le rianṭuantu ca lawng si loin aho paoh a huammi paoh rat khawh si. Vei ah Hengcing Hall ah phaisa tlaih ning kha vei nih a kan chim lai. Salai Van Peng Hnin nih a kan chim lai. Anih hi business accounting bak in master ongmi si. Amah nih kanmah kan minung si, kanmah kan chungtel si, amah nih a kan chim lai. Cun leadership kong he pehtlai in kan pastor pa Reverend Ngun Kham nih kan chim lai. Mah khan nan dihlak in aho paoh a huammi paohpaoh nan dihlak in rat khawh dih a si. Hengcing Hall ah nazi 10 ah kan thok lai timi kha vun than rih ka duh. Cun CBC USA hall saknak caah minung pakhat fang hra tiah kan i ti hna i kan i thanh lengmang hna. Atu hi kan chungtel hi kan dihlak in 1405 karlak kan si. A tho ciami hi minung 600 hrawng nih nan thawh cang. 6000 hrawng a chuak cang. zarriat hrawng kan bau rih tinak a si. Mah caah aho dah bau ti kha kanmah te kan i thei ko lai. Mah caah cun zeikhawm si ah hi CBC USA GS hi kanmah nih kan ṭuan lio si tu a ṭhu ko hin hin zong mah nih thawngṭha kan chim lai. Mah caah cun amah hna a hmai panter kan hau, a hmai hngalter kan hau minung kan si caah zeikhawm si ah a Khrihfabu nih tlamting te phaisa kan pek lo ahcun a si kho lai lo. Zeikhawm si ah nan thinlung te va i check cio u law aho dah kei ka tho cang ma tho rih lo ti zong kan i fian lo si rak kan hal ṭhan u law cazin kan i zohpiak hna lai i atu May thla le June thla chungah minung pakhat fang hra minung pali khuasa kan si cun 40 pek khawh dih i zuam hna u si timi kha vun than ri kan duh. Cun Bible ca kong te kha ka vun kir ṭhan ta lai. Kan Bible ca kha a caw ciami kha kan i khat dih caah mah ka hin tampi kan cawk te lai caah kan Khrihfabu nih 500 kan va lak. CBC he zung ah kan tu he zung khan ah 500 bak um. Mah caah cun nan Bible ca te ah khan biakinn nan nan philh tak tikah inn leng ah nan chiah tak tikah pakhat khan nih kan i lak sual nak hnga lo na min fiang tein na ṭial lai. Min lawng a za lo, na telephone number kha na ṭial chih te lai. Zangfahnak te ma cu kan i nawl hna. Nan ṭial lo si cun pakhat khan nan philh sual tikah peknak hlamnak kan i thei sual hna lai lo timi kha vun chim rih ka duh. Atu keimah ka di hi nunphung le zatlang lei nih thong an vun than ṭhan te lai. Kan philh sualmi um si cun chairman sin zong kan vun than ṭhan te lai. Ka lawm. Keimah dir ko ning ti. Chairman pa le keimah kha emin kan i chu i nangmah tuan ko keimah tuan ko kan kan i vor kan ro keimah kha dong nangmah si ko si ku pa te zangfah te ti ca khan ka hun dir nak si ko. Tlawmpal ka hun dir than lai. Zei to tha a caan si ve ca mu. Le vawlei cungah hin ngandamnak lei in a tha bik mi cu sabawi te nih an tuah an tuah an tuah i lentecelh si tinte. Lentecelh exercise tuah tluk a tha mi um lo. Tinti pa ka lente a cel peng hi tuk hi Hakha le tak hi a lang kal kho lai ti ka ke bak in le cu a cawl peng ca mu. Cu tikah kan Khrihfabu nih kum hnih chung biakinn kan sak, ka hol kan sak tikah support dei kan tuah kho lo. Kum hmasa kan tuah lai kan ti i ṭheng nin chun vawlei vor te hna kha a um tikah tuah lo kan tla. Nikum ah planning ṭha tuk kan suai. Kan suai na tein kan hol kha tlam tin lo caah kan tuah kho lo. A cheu bang tuah bang tuah lo bang in ka khi kan tuah. Atu kum cu kan hol he kan biak he kan di cang a di lo mem ti lo. Cu tikah Khrihfa upa EC kan pa lak an lungfak tuk. Kum hnih chung support dei tuah bantuk tuah lo bantuk kan tuah mi kha an lungfak tuk i meeting tuah. Atu kum cu support dei bak kha hlunghlai taktak kan tuah lai. A thiam mi kha thiam mi hmu ve seh, a thiam man kha thiam man co ve seh tiah budget zong kan chuah piak. Cu tikah sang i Khrihfa upa bak nih coach kan tuan lai. Nuam taktak in tuah piak kan timh. Cucaah cun Khrihfa pawl nih ṭha tein tuah dingah a kan ceihpi. Cu cu nungphung le tlang le mino ṭuanvo an kan pek. Kanmah nih kan i timtuah mi cu tlamtling cang. Tlam a tlingtertu cu nanmah i kar ah a rami khin a si. Kanmah nih tuah bantuk zei bantuk kan khan zongah nanmah kha nan rat lo ahcun nanmah kha tlamtlingter lo lu na si lai. Cucaah cun kan timtuahmi ṭha tuk na thiam man kha na thiam man na co lai. Na thiam lo zongah na ngandam dah si ko, na ngandam dak ṭha bik si ko. Cucaah cun ka zapi tein thla ni 20 ni nga khi a khuan hal cio selaw ka zapi tein chuah khawh rak zuam hna si. Ai tam phunphun kan tuah. Na thiammi paoh kha zuam nak dih lai. A hlei in ka hin CBC USA pa vei GS pa dong hi pakhat to pahnih nih training zuam lai. Zok cu zok nuam te lai. A ka hin CBC US GS pa nih ngam tuk hna. Ke mi chibu hmanh ka tei la lo te. Tha sung pa na tima ka ti a ka ti pa ko. Sanga pa cu tua ko hawin patai ko ha tai hawin te hawin ka ti. Simon par ngam ngai ko kan bo kan tei la ja chung. Thla ni kuli nga chu kan zapi tein a kan chuak kho lai. Cun vei ni khan a sang i leader kan thiam mi te hna nih khan ala bolabo bank ding bolung chuin te te hna kha min nan kan pek lai. Hmaizar bak cun ca kan chuah lai. Cu bantuk cu bantuk chui lai, cu bantuk nam min zong kha lak dih lai. Cu bak in nam min kha lakter rak zuam diu. Nam fale tiang zong min lakter u che ngandamnak si ti kha ka biak dong ter ka lom kha. pak ṭhan lengmang. Cuai lai na kong ruah ah ngang ngan ngai in ka um. Ka nu thlacamnak thei ṭhan lai ka ngai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmnak chan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Jesuh bochan ding in thla a ka campiak tawn. Ceunak thawngṭha lam cu ka zul nakhnga. Bawipa dawtnak zung in van in dawhlei ka pan. Cu hmun ah ka nu ka ton ṭhan te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmnak chan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei a nun lio ai a mithmai pan te nih hnangamnak le lunglawmnak a ka pek. Van siangpahrang bawi cu hla in a thangṭhat tawn. Vanmi hmanh nih ngei an duh tawnmi hla. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmnak chan sung si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei cu kaltak in sui luchin a co cang. A Bawipa ṭang chungah a din cang lai. Lawmhnak ni zingkhat ah a ka don lai ka hngal. Khi daihnak le dawtnak in nuam a khi. Ka nu thlacam tei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmnak chan sung a si te lai. Ka nu thlacam thei ṭhan lai ka ngei ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tucu chungtel thar caah thlacamnak kan vun ngei ta lai i min ka chimmi zaangfahnak tein a hmai nan rak chuah ding ah kan sawm hna. Pu Peter Thang Tung, Pi Lily Sui, Esther Dawt Iang Par, Steven Van Ro Kam, a si. Kam Sirum Lian a si. Hi bantukin Pu Peter Thang Tum te chungkhar nih ZBC Khrihfabu ah minung 40 ah thlarau tirawl hrawmṭi dingah chungkhar lungtling tein nan membership form he nan rak chuah caah kan i lawm hringhran. Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan hna. Bawipa nih an pekmi hna nan pahrang hi a Khrihfabu caah ram kaunak ding caah Bawipa nih thluachuahnak pe hram ko seh. Bawipa nih damnak in pe hna seh law, mithmai ṭha in pe hna seh law, thazaang ṭhawnnak in in thuam hna seh law, a thluachuahnak, van thluachuah, vawlei thluachuah cu nan chungkhar ah umter hram ko seh. Baibal ca ka rel lai i thlacamnak ka vun ngei lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw Pathian nih chunglei in nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu cu nangmah ta a si i na thisen in na cawkmi a si i nangmah nih na hruai i na zohkhenhmi thluachuah na pekmi a si. Cu bantukin kan Pathian Bawipa ZBC Khrihfabu zong hi nangmah ta a si i thluachuah na pek i nihin caan tiang na zohkhenh bantukin Bawipa kan Pathian Khrihfabu cu a nung i a karhmi a si bantukin tuchun zong ah chungtel in Bawipa na kan chap chih caah kan i lawm tuk hringhran. Pu Peter Thang Tum te chungkhar nih Bawipa ZBC Khrihfabu ah nun hrawm ding in thlarau tirawl hrawmṭi ding in chungkhar lungtling tein na hmai ah an rak chuah bantukin Bawipa na ke hram ah kan rak chuahpi ṭhan hna. Thluachuahnak pe hram ko hna. Damnak pe hna law thazaang ṭhawnnak in khahter hram ko hna. Mithmai ṭha pe hna law cawi hram ko hna. Na pekmi hna an pahrang hi na Khrihfabu caah na ram kaunak ding caah thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, Khrihfabu he ṭhatnak chiatnak, lawmnak ngaihchiatnak, ṭhat Bawipa harnak ah Bawipa nun hrawm ding ah Bawipa thinlung dihlak in chungkhar tling tein na ke hram ah an rat bantukin Bawipa kan Pathian hmailei caan ah nangmah sunparnak caah an nun a hmangmi an si. An thazaang dihlak in an ruahnak, an sining, an ngeihchia chawva, an thinlung dihlak in nangmah sunparnak an petu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Khrihfabu he lunglawm tein kan kalṭi lainak ah Bawipa nangmah kan in sawm. Thiang Thlarau in kan karlak ah lunglawm tein kan kal khawh nakhnga ding caah cawnpiaktu rak si law hruaitu rak si hram ko. Nangmah kan in sawm ṭhan. Na fale chungkhar dihlak nunnak hin na kut ah kan pek. Na sunparnak caah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Anmah hi Zephai kan unau an si i um, Amah le keimah hi tlawmpal te a lar lo deuhmi kan si. Simon pa ti ahcun ahohmanh an thei lo. Sanga pa nausi an ti ahcun an thei ṭhan. Pu Thang Tum ti ahcun nan thei sasai lo i Pu Zo Tum hmuah naupa sin ti ahcun nan thei ṭhan ve huai. Zeiphai kan unau an si kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan ṭhu kho cang. si. Si. Zeitin dah nan tuah lai ti zong kan chim ve hna lo i ti. Keimah nih Happy Mother's Day ka ti lai i a hnu lei in Happy Mother's Day nan ti lai. Nan thinlung taktak in nan nu le nan ruah hna lai nan ti lai maw? Kha. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nan aw din tu fak deuh in. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Cun zeitindah kan ti lai ti si ahcun ka nu kan dawt tuk kan ti rih lai maw? One, two, three ka ti lai. Ka nu kan dawt tuk. Voi hnih kan chim rih lai. Ready? One, two, three. Ka nu kan dawt tuk. Ka nu kan dawt tuk. Okay. Si ahcun atu cu laksawng peknak kan tuah lai. Hi laksawng hi Khrihfabu nih ZBC nu le vialte si hna seh tuzing ah tuchun ah a kan pumhpimi nu le vialte upat peknak caah kan ti khawh tawk Khrihfabu nih kan langhtermi si. Hihi hi a phu maw ti si ahcun kan ti khawh tawk te si ah a phu tuk. Nu le dawtnak hi ka ruah ve tikah Zeitindah ka ruah ti si ahcun vawlei cung vawlei cung ah hin nu le um hlah hna hlah selaw zeitindah kan can lai timi pa le lo in a um khomi ai sem khomi an um. Cucu kan hnu kum zong ka chim cang. Jesuh hi pa i tel bak loin vawlei ah pumsa nu paw chung a chuakmi si. Nu rak um hlah Jesuh rak chuak lai ti kha nikum ah ka rak chim cang. Cucaah nu i a sunparnak cu a nau inn te khi si. A dang cu an ser khawh dih cang tu ah nau inn te khi si. Cucaah cun nan sunglawi tuk nu le Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hna seh, lam in hruai chin hna seh. Kan i lawm tuk. Siah cun a ka bawmtu ding Khrihfa upa kha zaangfahnak tein nan laksawng he khan vun in vun i ready u law an hnu le kan chiah lai. Cu laksawng cu zei si ti si ahcun t-shirt te kan tuah. T-shirt kan tuah i mah t-shirt kha XL, large, medium, small tiah um. Le Asian size a si. Cucaah cun medium deuh hin nan i za lai tiah kan ruah. Natein nizan ah model ka ṭuantermi an um. Cucu cu zei si ti si ahcun Pi Nipar i a tanglei papoh cu Pi Nipar a thei lomi nan um hnga maw aw? Mah i Pi Nipar i a tanglei papoh cu small size nan i lak lai. Cun chairman nu a thei lomi nan um hnga maw aw? Chairman nu i amah ṭhi hrawng amah tiar hrawng ka si ko timi nih medium size nan i lak lai. Cun nu bu secretary nu amah nakin amah tia ka si ko ka ngan deuh ko rua timi kha large nan i lak lai. Kha nakin a ngan deuhmi ka si tuk a timi cu XL nan i lak lai. A fiang ma dik? A fiang ti. Kha sia cun laksawng vun la u law, vun i lak u law. Mah chungah khan pianist nih a hnu ah ka van kan pianist na vun kan tum piak te lai mu. Si. Sia cu atu cu nu le vialte marriage a marriage mi papo nu le vialte nan zate in dir ding kan i sawm hna. Bawi Khrih min in dir dir khua le kan pummi nu le vialte zong nan zate in dir dir Ka khan S M X L L tiah kan ṭial ko lai. Khi ka lei ummi kha ka lei va kal cang u. A lai ummi kha a lai kal cang u. Hika ummi hika. Kha pe colh lengmang ko hna u. A color zong ai dawh taktak. Nan van ṭha tuk. A ca kan ṭialmi te zong ai dawh tuk. A ting cangmi cu kan ṭhu kho ko hna. Ting cangmi cu kan i lawm. Small, medium, XL, large. A lenglei ummi zong kha pek khawh rak kan zuam piak te hna a leng ah ummi. Large kha a dih cang caah medium silole XL XL lak khawh si. Large kha a dih cang i an ti. Medium kha nan i za ko lai tiah kan kan ruah. Medium kha. Dih deng, dih deng, innleng lei zong kha zaangfahnak tein Khrihfa upa hna. CE ca cu a tat tein kan chiah cang ko. CE sia siama te ca kha aw sia siama te ca cu. Mah dih hin special laksawng a um rih lai. Nan ticket te kha rak chuah chung u, nan ticket te. Nan ticket te zaangfahnak tein rak chuah chung u. I thlen nan duh si ahcun pum dih in kan i thleng te hna la zaangfahnak tein. A ting cangmi khi cu pum dih tu kan i thleng te hna la mu. Cu ka duh ṭhan a timi pawl kha pum dih in. Cun tampi hna a hlei rih sual si ahcun pum dih in chairman sin kan thanh te lai i ar i pum kho lomi an pale zong nih an fale zong nih nan lak piak te hna lai maw? A tangmi kan vun zoh ta lai i khakha kha a donghnak bik chairman nih sin zong kan vun thanh ṭhan te lai. Tui angki kan tuahmi hi zeitluk in dah a ṭhat ti si ahcun na suk lai i ṭaih hau ti lo. Ziahtiah cun a nem tukmi si. Cun na body ṭhat ahcun a ṭhat ning an tuah lai. Cun support gym kal na duh zong nai hruk kho. A tlek kho fawn lo. Nan pa nih an reng zongah a tlek kho lo. A peh bak an peh lai na tak ah. Cutluk cun a ṭhami a man fak ngaimi hi. hika ZBC Khrihfabu nih an i pekmi hna si. Sia cu a dih cang ko rua. Atu cu special gift tiah kan tuahmi um i zaangfahnak tein ticket kan i pekmi hna kha chuah cio u law hi hika ah hin tuni kan i phawtmi hna ka hi kan chiah dih pakhat te lawng nih a pauh lai i a rak ra lai a phoh lai i hika hi zei laksawng dah timi kan pek lai. Cucaah cun nan ticket kha i tlaih u law a zapi tein kan au ko lai a number kha mu. Cucaah hika a kan ticket a kan zuhpiaktu ding ah hin CBC USA GS pa kan sawm lai mu. Cang kha ready mu zei sa pau tiah cun kha ready 0 0 1 1 2 7. Au de pau nan um maw? 0 0 1 1 2 7. Khika khin kun thliar rak ra seh, rak ra seh kha kun beng piak hna usih. Kha kha a pho lai. Kan treasurer hna an tung can si le ah amah tuk can bak si ve. Ah kun beng piak hna usih, rak kai seh. Pi Thluai Zi a si. Kan i lawm tuk. Tukum 2019 special gift kan tuahmi nangmah na pauh caah kan i lawm. Si ahcun mi hi zei dah si timi kha na phongh thluahmah lai nangmah nih. Oh, silo kan i bawm la maw, kan rau tuk sual lai. Kha, ready? Dollar 100 a si timi te kha kan i thanh hna. Hi te hi tuchun cu vui cikcek in an pa le chungkhar dang kho cang hna lai. Kan i lawm tuk. Bawipa nih lam in hruai ko seh. Hmaikum 2020 tu ah ho dah si timi te kha kan tuah ṭhan te lai. Kan i lawm cu vial si lai. Vialte kha nan dihlak tein dir ṭhan dingah zaangfah kan nawl hna. Thla kan cam lai. Bawipa sinah lawmhnak bia chim ṭi hna usih. Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm tuk. A hlei in kan Khrihfabu ah hringtu nu le hi vialte na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Kan sinah aa pum kho lomi kan nu le hna cheukhat zong an um lai. Maw Bawipa kan Pathian cu hna ruang zongah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Hi kan nu le hna hi Bawipa kan Pathian a kan hringsortu an si. Thlapa thlakua thlahra chung an kan pawi nun an kan hrawmh. Sifah phunkip an kan tuarpiak. Kan chuah hnu ah hnukthlum in an kan cawm i an kan zohkhenh i an kan bultawl i mi chuak lak in a kan zohkhenhtu an si kan i lawm tuk. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng si loin pasal le hna a hnemtu, a bawmtu, thla a campiaktu, thazaang petu an si ca zongah kan i lawm tuk. Cu lawng si loin Bawipa kan Pathian fanu fapa hna nih lam ding lam ṭha kan zulh i nangmah kan in hngalh khawhnak ding ah mitthli tla in thlaza a cam tawn i khukbil in Bawipa kan Pathian mitku fe in nangmah sinah thluachuah a kan halpiaktu zong an si caah kan i lawm tuk. Nihin ni hi Bawipa kan Pathian vawlei cung pumpi ummi hna nih hringtu nu le ni upat ni tiah kan sunlawihmi ni ah hin hi vialte kan nu le hna zong an hmai kan hmuh hna i dam tein na zohkhenh hna i thluachuah na kan pek ca zongah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa kan Pathian fale hna nih an lung kan ton lo chel, an mitthli kan tlakter chel le an ngaih kan chiatter chel zong tampi a um lai. An lungfah in an lungkuai in Bawipa rawl ei chung pil loin kan umter hna caan zong tampi um ko lai. Pasal le hna zong nih Bawipa kan Pathian a kan hnemtu le a kan bawmtu le a kan bultawltu an si thei loin kan sik kan vel i biahrang hrang in kan chawnh i an thin kan phanter i an ngaih kan chiatter i an mitthli kan tlakter chel zong tampi um ko lai. Bawipa kan ngaithiam law anmah zong nih kan ngaithiam hram hna seh tiah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian hi kan nu le hna hi thluachuahnak pe chin ko hna. Nau ngei liomi a simi nih fanu fapa ṭha kan hrinpiak ṭhan hna sehlaw cun Bawipa kan Pathian an hrin cia an sor cia fanu fapa vialte hna pumsalei in zohkhenh khawhnak ding ah damnak zaangfah hna law thinlung ṭha pe hna law thlarau lei in an kan zohkhenh khawhnak ding le Bawipa an kan cawmken khawhnak ding ah nangmah nih thlarau hnuk hlanh hna law thlarau ṭhawnnak he thawp hna law cuticun Bawipa kan Pathian fale hi hnuktlum lawng si loin ti le rawl lawng si loin thlarau hnuktlum hrimhrim a dinh i maw Bawipa Louis bantuk Junis bantukin fanu fapa tu le fa kha zumhnak ro a vuih khotu an si khawh ding tiangin thlarau ṭhawnnak he thawp hna law thlua chuah ko hna tiah thla kan cam. Lunun ngandamnak pe ko hna, fimvarnak pe hna, lungsaunak, thinfualnak, dawtnak toih hna law. Cuti te cun Bawipa kan Pathian pasal caah hnemtu ṭha, bawmtu ṭha an si. Fale caah hin Bawipa kan Pathian chungkhar ah sayamah ci bantukin, Bawipa kan Pathian nurse bantukin, fanu fapa ṭha tein a zohkhenh a kilkawi i lam a hmuhsak i pastor ṭha bantukin thlarau lei ah Bawipa lam ṭha a hruai i cuticun Bawipa kan Pathian nangmah ka hram ah va le fale a phakpitu an si khawh ding tiang zong na thawmh hna i thlua na chuah ding ah na sinah thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran kan nu le vialte hika a ra khomi siseh a ra kho lomi kan Khrihfabu chung i kan nu vialte an dihlak hi lei thluachuah van thluachuah i thawmh chin hna law hmailei caan ah Bawipa kan Pathian Khrihfabu ca zong ah hin keng thlung ruh bantukin nangmah nih na hman hna i Bawipa chungkhar ca lawngah si loin Khrihfabu ca ram le miphun caah thla kan campiak kho zungzal tu le thluachuah a kan hampiak kho zungzal tu zumh ṭhawnnak zong an ngeih khawhnak lai an caah thla kan cam i maw Bawipa kan Pathian atu bantuk te hin hringtu nu le ni hi tartlung chantlung tiang tein techin fapar an hmuh tiang in a hmang khotu hringtu nu le an si khawhnak ding zongah nun sau damnak na kan chappiak i maw Bawipa kan Pathian pasal nih lung kan ton lonak le fale hna nih lung kan ton lonak le an ngaih kan chiatternak vialte zong nangmah min in an kan ngaihthiam i hmailei caan zongah va le fale caah Khrihfabu caah a ṭhahnem i na sunparnak langhtertu hringtu nu le an si khawhnak ding tiang kan duh caah hi bia vialte tlamtlin khawhnak lai kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Kan dihlak kan ṭhu ṭhan hna lai. Nihin hringtu nu le ni tu sunglawi si nih Khrihfa upa kan pa nih caan an hmang i chung zong ahcun hringtu nu le dawtnak kong chimnak caan an pek ta i an cungah lunglawmhnak ti kha pakhat ah chim ka duh. Tulio media hringtu nu dawtnak kong te nan le midang Bible te bantuk TV sinak tampi nan hmuh ko lai, na ṭha kha. Sinain khakha si loin keimah nih ka ruah ning bantuk ka keimah hmuh dan ka bia lai i nan ruahnak he zong aa kho men. Zeiahtiah hringtu dawtnak aa kho ko ka bulletin te an hmuh zong aa ṭial dih ko. Cu kum hmasa khan senior pastor pa Reverend Paul Bahrin nih hringtu nu dawtnak an tuahnak hmunhma a tuahtu an chuanmi rual tiang kha fiang cikcek i chim cang caah thazong aa ring kha hi si caah khan ka bia chung le khon lai. Le kum thong hnih hrawng hrang ah keimah aa thei mu kum thong hnih hrawng hrang ahcun kan Lai tlang ah khan u le nau ka le far kha te kan um ṭi. A caan caan ah aa ṭhat hna kan zong ah aa tuk khat a hawi mi tu te hna kan tong i aa kan nei chung te aa kan thah kan thah tikah ka hin upapi a fale te zong chuah ti hna i cu te ah cun hringtu nih khat pakhat nu pakhat nu sa khom hna aa sa te cu an hiang te kha a tha bik kho hmasa a changchang i phawt hna i a donghnak a hringtu nu cu a vanlawng kan ti lai a kingkuar te kha lak aa lak i rawl hmanh ei lo ka tufa hi a paw khim maw ka fanu hi a hniang bik a paw khim maw ti kha doh hmasa hringtu nu i a paw khimnak cu a tu le fa i an paw khimnak kha hringtu nu i a paw khimnak si ko amah a paw khim ruat lo cu bantuk kan dule cu an si. Asinain vawlei cungah kan ram uknak ṭha lo tikah kan pawcawmnak a har tio kan thei ti lo pawcawmnak a har tikah ralkap nih kan uk ve tikah aw zeitawk ṭha ti u le nau chungkhat zong vawlei kili ah kan i ṭhen hna. Kan i ṭhen hna tikah minung kan si ve bantukin kan khua in kan rak i thawh ah hringtu nu mitthli tla hmanhsehlaw ramdang hna kan vun phan tikah caan caan ah cun chiatnak te hna kan tuan caan ah hi bantuk minung kan si ve caah chiatnak ṭhatnak he aa ṭhen kho lomi kan si tikah hika chiatnak kan tuan tikah hringtu nu a mitthli tla a rawl ei a chung pil kho lo caan caan ah kanmah dong ka lei khi kan nu le nih an kan liam tak ve tikah hika hmun ah hin kan nu le ruak dong kan hmu kho lo caan caan ah khuate lei le bang cu kan lung a fak i a tuah awk hna hi kan thei lo. Cucaah cun nu le an ungrumi hna kan upat hna nu le pa dawt hi kaa ngeichih tim lo na dawt la lo belte kha naa ngeichih lai. Cucaah cun hringtu nu le pa a daw cu a dawmi fanu fapa sinau si ti kha hika hin sawm kan duh hna. Keimah zong a luancia kum li kum nga hin ka nu hi atu lio caan hin ka chawnh tawn. Ka chawnh i ka nu nih a ka chawnhmi cu zeidah ka ruat lo. Tangka ka kawl zong ka ti lo. Ka fapa na pum maw? Ka fapa Khrihfabu nih an in fialmi rian tuah lo maw um lai ci. Ka fapa na fanu na fapa Sunday school kai lo ter lo um lai ci. Ka fapa nangmah ca thla ka cam hi tiin a ka chawnh tawn. Cucu a ka chawnh i a ka chawnh dih khan ka lunghmui tuk i ka far le khakha ka nu te ka hman ka thlak piak law ka ko ka ti. Ka nu cu hman an ka thlak piak i aa daw lo ka ti an thlak i ka lungthin hnu te khan ka Facebook te khin ka tar i nikum donghnak ah ka tar mi mu ka Facebook te khin ka nu cu lawmhnak bazai ka rak ṭhial tawn. Cu ka ṭhialmi cu a rak thlum a rak thlum khun ka nu na thlum a rak thlum khun ka nu na hmurka a rak thlum khun ka nu na an ka bia a rak chuat a rak a rak thaw khun ka nu na chuan rawl na rak panh khun ka nu na mihmai cham khawh ti lomi ka nu na dawtnak ti khi Facebook ah khin ka rak langhter tawn. Ka nu Bawipa nih nunkhua saunak in pe selaw zeitik ton lai um te seh ti kha ka saduhthah khin ka rak ṭial tawn. Cu ka nu nih a rak rel a lung a hmui tuk hmanhsehlaw ka nu cu a naite February thla April thla ni kut ni 12 ni ah khan hi vawlei nunnak in a ka liam tak cang i nu ngei lo ah ka cang cang. Cucu hmai ṭhi si law cun ka bia chung taktak a vun lon ning law Mirang an si ah khazei bantuk minung an si ah phungthluk an deih cio. Cu kanmah zong nih hin phung kan thluk ve Zophei holh in phung kan thlukmi pakhat cu an tuahsernak le an hmurka le an umdan thalo kha man rak i theih sing ha. Kan pupa hna nih ka ti mu, kan nu kan pa thalo kan pupa hna nih phung an rak thlukmi cu nu pahoi thlung aw pahong kong tiah phung an rak thluk. Cucu Lai holh kan leh ahcun nu le dawtnak hmuka biachuak cu a thlum a al ngaih a nuam thluachuah a si ti khi si ko. Nu le hmurka cu a ngaih nuam, zei bantuk bia kan si caah a ngaih nuam ti khi a si ko. Pawpawng kong ti cu pa le hmurka biachuak cu nu le dawtnak biachim ding ti caah khan pa le dawt kan ti nak si lo, kan pupa nih phung an rak thlum si ve ta mu. Pawpawng kong timi cu i theih ko law a si ko, zei hmanh ka leh ahcun cu ahcun pa le kan hmur kan ka hi a kha ti si ko. Cucaah cun zei tahchunhnak ka duh tiah cun nu le pa kan i dannak cu minung cu a sual palh ho a sal a sual le a palh lo hmang kan lo. Fapa fanu ka rak luh tikah zu zong rak ri sual. Nu cu aw ka fa ziah cucu na ri kha mu, na pa nan hmu lai, na ṭa nan hmu lai mu, aw nem tein kan chim. Ka fa ziah tlai tu nan cin tu na phan te kha hi rawl na ei maw, nem te kan chun. A herh ahcun fale ca lirang chim zong kan ngamh. Fale ca zei bantuk tuah zong nan ngamh. Hringtu pa le cu kan aw hrang. Ziah tu lawng na ṭin thai in khua de seh kan phom lai num dang ral ti na pa cu kan hmang. Cu tikah hringtu pa le kan hmuka ruang hin kan fale zong hi nan hoi le sin nan chuak duh kho lo men. Nan fanu nan pa zong khi na bia a caan tuk ruangah khan, na bia a hran tuk ruangah khan hawi sin ah hla cawn lo dum kho men. Cucaah cu hringtu pa le hna nu le bantukin baw ka fa, annih cu baw ka fa zia ti cu na tlai nem tein. Cu tikah cun tha dam tuk fale ca khin nu le bia cu tha damnak, nu le bia cu si si ko. Cu tikah dar dabbu te hna chungkhar ah pakhat khat an khoi sual tikah, fale nan khoi sual tikah a nu nih zo ai kha tha tim ko. Zan lei ah a pa rak tin hodah dabbu khoi e kan pa keimah ka si phun phia ka phiat ruangah ka khoi sual si kan pa ka ngaithiam ko. Fale ca har ahcun kha bantuk kha ning pa la cu siu lo cu na khoi ti ti bantuk zong khi kan ti kho men. Cu he ta chun ah pakhatnak cu ahcun pakhatnak ah Thomas Edison kong chim ka duh. America ah Thomas Edison timi cu nan thei dih lai. Thomas Edison cu siangkai siangkai i ca thiam lo, a thluak lei kha tlamtling lo ka ti ko lai ta. Sianginn nan chuah, nangmah cu hi ka in siang ka ti hlah, nan inn ah va kai cang. Sianginn an chuah, ca cu an ṭial piak, a bek te an sanh. An san i a nu va piah, na nu va piah te an ti. Hringtu a nu nih a zoh i sianginn an chuahmi ca a si. Asia hringtu nu nih cun lih a chim. Ka fa, nangmah cu siang a fel bikmi na si, ca na thiam tuk caah hika siang ka ti hlah, a leng bak a siang na kai cang lai tiah a fapa cu a hlen. A leng tikah a fapa cu amah nih ca chimh, a leng public sian ah chia a zoh khen he ka fa hi ti man tuah tiah a zoh a zoh a zoh khen i Thomas Edison cu vawlei cung USA minung lakah ropui bik ah chuah. Mei hi Thomas Edison tuah hmasa si. Camera hi Thomas Edison tuah hmasa si. Cenan te hna thil ropui hi a tuah hmasa tu cu Thomas Edison si. Zeiruangah kha bantuk ra tin lo ma cheukhat sual cu zei bia dah kan chim lai. Nu cu aw nu pei ka si cu a ṭhatnak lei te vun ti tikah vawlei cung ropi bik ah cu. Cucaah cun ni na hringtu kan nu le hna na min ka chim lai ka te su hi ka hin rothong nu te hna siangtang nu te hna nan ni university saza nan si manu sok an si ti hlah university vawlei cung lak ah siang thabik nan si na mah hi kan nu le hna na mai zu vawlei cung lak ah siang thabik nan si. Sawn thu siang kan ti zong ah Rengkun lata siang kan ti zong ah Hava siang kan ti zong ah hringtu nu na hi vawlei cung ah hin siang thabik nan si ti kha chim ka duh. Cun mother timi hi Mirang holh van i hlan pa nih mother timi hi Mirang nih phun ruk in a langhter. Cu an langhtermi cu a langhtermi kha a dang cio i keimah nih ka theih tawk in M hi an lak. Mother ka ti M hi aa thawk tuah. Mother ti a ṭial lo te. M timi cu million ti khan si. Million ti ka si. Ka fa kan dawtnak hi a dong kho ti lomi a million rel cawk lo in kan dawtmi ka fa na si ti kha an langhter. O timi cu all kum si. Ka fa ka nun chung ka tar tiang zong ah na nu kan dawtnak cu a san chin lengmang i kan dawtmi ka fa na si ti kha an langhter. Thi timi cu tear mitthli. Ka fa lawmhnak na tawn caan ah ka mitthli tla. Ngaihchiatnak na tawn caan ah ka mitthli tla. Ngaihchiatnak na tawn caan kan ti tikah tanghra na vun sung. A vun sung tikah aw ka fa na sung maw ti an hnawl ka fa hmai kum ah naa zuam ṭhan lai mu ka fa caan um ko mu na ngaihchia la seh an ṭahpi hna. An nu le cu mu. H hat thinlung. Nu le nih an kan dawt ni hi an thinlung dihlak cicak in kan dawt. Tang lo kan dawt. Ka fa ka thinlung dihlak in ka dawt an dawttu na nu ka si ti kha a langhter. I E mit. Ka fa ka min nih an hmuh peng lawnglawng ah hin na nu na nu kan hna ngam. Ka mit hmaika ah na um lo ahcun ka mitthlam ah hin ka fa nangmah lawng na cuang ti kha a langhter. Ar cu raih. Ka fa lam ding a dikmi a ṭhami ti si. Ka fa lam ding lam ṭha a dikmi a hmaanmi lam na zulhnak ding caah na nu nih thla kan campiak peng ti kha a langhternak a si. Cu chungah cun Zophei phung kan ṭhum i a vun lut ṭhan ta ning law nu pawng kong paw pawng thlung timi ah khan tahchunhnak tahchunhnak ah aw nikum ka chim bal cang ruak ti ka hin ka te thla ti ko ning mu ka te thla nih hin fanu pakhat ngei selaw sangam nu sangapa zia zia ti kha au kha a bawi thlak ca khan ka theithiam ve la mu chungkhat kan si ko caah Khrihfa Khrihfabu chungkhat zong kan si nun hrawm zong kan si chungkhat zong kan si caah khan zei bantuk ti zong khan nikum zong ka ti ban cak ca ti a sang ka u tha le sama evei nih hin sang nu sang pa nih hin fanu pakhat ngei na selaw zeitluk dah na lawm lai tua hin Khrihfabu kan lawm lai kan lawm lai ning cu ti awk tha lo nain thla thum thla li thla nga kum kha hrawng siak hin ku thla khi Kawlram ma tlung ko seh adu le Israel ram ah rali thia tiva leo ko seh adu le Laitlang kha va tlawng dih ko seh Zotung zong va phan ko seh. Thla hnih rau dong ah a fanu kha zeihmanh a pawi lai lo. Sanga nun ṭha te do lai duh nun lai ning khi kharua ka si lai. Sanga nun nih solfa um lomi hla phuah lai. Ka fa vawlei cung naa dawmi phun phun hla phuah lai. Asinain sanga nu ka DC ah gospel va kal selaw zan ni rong khi ku tha nih a fapa ka umpi tuah selaw fanu umpi tuah selaw rawl zong pe lai lo a sam nom hria ti lo a ṭap peng cang lai tuak tuau cun fale nih nu le cu vawlei hrin an si le cangka in nu hnuk thum an thei hmasa thlali thlang an si ah an ṭah cang ahcun tong kho an si lo nu le nih an tongh le cangka cun an dai. Cu bawte nih hin bawte man nih theih. Cu cu kau chungah tahchun ka duhmi cu nu le nih kan dawt lai zeitluk in ka tahchun lai kan zuat mi satil in kan tahchun lai. Lai lei cu caw kan zuat. Caw kan zuat i caw khi tang kan hren ahcun a nu khi zeihmanh kal ti lo. Inn pawng a um, ram a ṭam. Asinain caw ka be ti on a nu bak rak zuang colh. Zeihmanh ṭih dawt caw la na zong a pah dih. Nan thei mu saram man anu dawt ning khi. Ar ar cu fa ngei lo le ahcun sut a tli ko lai caw dong sit a tli ko lai. Asinain a fapa vun keuh tikah a fanu a fa vun keuh tikah cun ho man ṭih lo. Caw nih zuan hnu zongah cuk a zuan hnu minung zong nih cuk a zuan hnu zeihmanh ṭih lo. Zeitluk na fa a dawt ar na hmuh. Cu tikah vuu ti mupui nih vun choi vun tim cangka bi a fa lo na thla ku hna. Keimah thi ning ka fa nak cha cun keimah thi ning ti khi a lungput na hmuh. Cun vu ka ṭinpi hna lai a vun ti bak ruan vun sur cang ahcun ce lam lai bak ka fale pen an tlau dih lai hi ti a khu a ke bak a reng ti bak in ṭhut bang dir bang a ke a reng ro sur in. Cu kan nu le nih a kan dawtnak hi vawlei cung ah thupi si. Vawlei cung zong a sang bik si. Vawlei cung zong ah a kau bik si. Nu le lunglawmh nu le lunglawmhter cu chungkhar lunglawmhter lakah a sang mi si. Nu le lunglawmhter cu khuami lunglawmhter si. Nu le lunglawmhter peng cu peng le tlang le khuami le Khrihfa le miphun lunglawmhter si. Nu le lunglawmhter cu thluachuah hmuhnak si. Nu le lunglawmhter cu Pathian lunglawmhter si. Kan nu le nan kan dawt tuk. Kan nu le nan ka dawt. Cu a donghnak pakhat te chim ka duhmi cu anai ah Van Ceu Thang a dawr ah ka va leng. Ka va leng ka kawi ka tlung lai ka ti ziah tuan te cun tlun ka ti. Ka kawi aw zeve e civu rong ah ka tlun mi si lo e ti. Ke cu tlun kar cang e ka ti. Ziah ka ti. Ka fanu hniang te hi ka nu hi sawm ti leng cang i an khaw tha ti lo ti bantuk ti ka pal lo ahcun ka ngaithiam si lo a ka ti ko ruak ti ka hin a zei ko song khan bui bui nul bui pa ka nol te ko na la ka chimmi cu an khaw tha ti lo sawm riat cang i thi lai te cang hin ka fanu hmu ta lo hi a duh hrim hrim lo ca cu te cu ka fanu va piah ding ah ka nu cu ka tlunpi e ti a va tlunpi tikah zeitluk in dah a tunu te hmuh lai i aa lawm lai. A mit zong a mit zong kai an ha zong a thei chom man chom aa lawm lai. Hika le suitang ni suitang ti kon lo atu le zeitluk dah a fanu ngai lai. A lungzan ah hin a fanu lawng te he a lung um lai. Cun kan nu le nan kan dawtnak hi zeitik hmanh kan i cham kho lo. Vawlei cungah a sang bikmi na kan dawmi na si, a thuk bikmi kan dawmi na si, a kau bikmi kan dawt. Vawlei cung lakah sianginn ṭha bik zong kan nu le na si. Vawlei cungah damnak ṭha bik zong kan nu le na si. Na zapi upatnak kan pek hna ka bia ka dong te ka lawm. Pathian hmaizahnak he kan dihlak tirin kan sawm hna. Cathiang ka rel lai. Hi Baibal hi kan Bawipa Jesuh nih Farasi mi hna ngunkhuai peknak ding kong ah fak ngaiin bia a chimnak kong a si. Matthai 22 17 in ka rel lai. Cucaah hihi kan chim tuah: Rom siangpahrang ngunkhuai pek hi kan phung nih he aa kalh maw kalh lo an ti. Jesuh nih an lung chungin thil ṭhalo an i timh kha a hngalh ziar hna i cucaah cun mi hrakhrawl hna, zeicahdah foih nan ka zalh? Ngunkhuai pek ding tangka cu ka hmuhsak tuah hnga tu, tiah a ti hna. Tangka cu an hun pek i aho mui le aho min dah a cuang tiah a hal hna. Annih nih siangpahrang mui le min tiah an leh. Cun Jesuh nih Jesuh nih cun a si ahcun siangpahrang siangpahrang cu siangpahrang ta a simi thil kha va pe u law Pathian cu Pathian ta a simi thil kha va pe ko u tiah a ti hna. Thla kan cam lai. Dawtnak he nifatin lam a kan hruaitu kan Pathian Bawipa, a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa, kan nunnak a fiang fai lomi hna zong nangmah nih lam na kan hruai na kan kilveng thawngin atu chun zanlei caan ah nangmah an thangṭhat khotu dirhmun na kan phaktermi hi kan hmuh tikah kan lung aa lawm i na min kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa, nangmah kan in thangṭhat tikah hin hlaphuahtu pa nih nangmah sinah tel kan duh ve ca kan laksawng kan rak phut a ti bantukin maw Pathian Bawipa, thluachuah tampi na kan pekmi chungin a lamkip in na sinah tel ve dingin na hmaiah kan rak chuahpi chan cang. Pathian ka Bawipa, thluachuah a petu nangmah na si tawn bantukin thluachuah rak kan pek ko ti zong hi zangfah hal in thla kan cam. Maw Pathian Bawipa, petu hna thluachuah a pe ṭhantu zong nangmah run si hram ko ti zong hi zaangfah kan in hal. Maw Pathian Bawipa, cu lawng si lo, hi Khrihfabu nih hin Maw Pathian Bawipa, Khrihfa nun cu pek nun a si ti hi kan i fian khawhnak ding zong ca zong ah hin Maw Pathian Bawipa, nang cu mi thin le lung a bia a chim tawntu na si bantukin hi Khrihfabu chung zong ah hin Maw Pathian Bawipa kan thinlung kan ruahnak ah nang nih bia run chim ṭhan ko ti zong hi zangfah hal in thla kan cam. Pathian Bawipa kan chaw kan nunnak kan caan vialte na sin na kut thiang chanh ṭhan in kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat bochan in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Nu le ni si ko lai tiah kan dawtnak hla ding ka rak thim le dawtnak kong tu dawtnak kong rak in rak ngei hna lai ti chung hna. Zohhmanh u, sualnak kalpitu, luru tlang lam lei an hruai ka Bawipa. Na thau ka kalpi mi tuufa, Unau lo tein na tuar, Pathian lungdaihter dingah vawlei a dawt ca nunnak a pek. Kei caah si vailam cung an tahnak. Kei caah si vailam cung an thahnak. A lawngmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lam a nun in a ka tlaih. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. Minung ruahnak nih tuah khawh lo misual kan si ko rih lio ah a thi. Taksa thinlung thlarau zawmi an tuknak mavual thawngin a damnak tling cu kan hmu cang. Cu si ca zungzal hla kan sa lai. Kei caah si vailam cung an tahnak. Kei caah si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nun in a ka tlaih. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. A kan khamtu a kan dawtnak. si a si kan caah a si ko kan caah kan bawi a rung ṭumi zaangfahnak um lo in vailam tahnak cung an thah. Oh, kei caah si vailam cung an tahnak. Kei caah si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nu nih a ka tlan. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Hallelujah, a kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun hringtu nu le nu le upat peknak ni ni sunglawi ah Khrihfabu na ke hram ah rat in nangmah thangṭhatnak na hla thiang in chawva in thlacamnak in thawngṭha biatak in thlarau tirawl a thar in na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, pumpak cio kan derthawmnak le kan tlamtlin lonak le kan chambaunak vialte na kan ngaihthiam i Bawipa kan Pathian, thlacam kan daithlahnak zong ah na kan ngaihthiam i Bawipa thangṭhat kan in daithlannak zongah, peknak kan in daithlannak zongah Bawipa a kakip in a daithlangmi, a derthawmmi kan si ko lio zongah Bawipa hnu na kan chit lo i na kan dirkamh i thazaang na kan pek i kan nunnak cio ah thil ṭha in na khahter caah na min thangṭhat si ko seh. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun caan ah Khrihfabu nih na ke hram ah kan rak ra. Bawipa, na sinah lunglawmnak raithawinak kan in pek i thluachuah kan in hal ṭhan. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun caan ah na kan pekmi kan fanu kan fapa vialte caah thla kan cam. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte hi fimthiamnak, hngalhthiamnak chapchih hna law an ca an i seh chih khawh nakhnga tei an mak i Bawipa kan Pathian a dihdong tiang an kai dih khawh nakhnga an pawngkam ah mirang le minak le miphun dang hawikom hna nunzia ṭhalo aa cawngmi si loin America fimthiamnak vialte an i lak dih i doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i ram hruaitu tampi an i chuah i na rianṭuantu tampi an i chuah khawh nakhnga kan fanu kan fapa vialte thinlung ah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Nu le pa nih a chim zia kan thiam hna lo i a ṭhihruai zia kan thiam hna lo lio zongah Thiang Thlarau in cawnpiaktu ṭha an ah cang i Bawipa ruahnak ṭha, thinlung ṭha, nunzia ṭha, nunzia dawh in an ṭhan i nu le pa lawmhtertu an si i Khrihfabu miphun hmaihngaltertu an si khawh nakhnga kan fanu kan fapa vialte thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in sawm. Na bia in cawm hna law na biatak chungah an ṭhan khawh nakhnga kan fanu kan fapa vialte thinlung ah Thiang Thlarau in bia chim hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, company kip ah rian a ṭuanmi kan nu le kan pa, kan u kan nau vialte ca zong ah thla kan cam. Private business a ngeimi vialte ca zong ah thla kan cam. An rianṭuannak hmunhma hi nangmah he bia an i ruahnak, nangmah an in tonnak na aw an theihnak a si khawh nakhnga Bawipa kan Pathian nangmah he an i chawnh zungzalnak ah caan ṭha an i lak khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau in pakhat cio nunnak ah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, company kip ah rian a ṭuanmi kan u kan nau, kan nu kan pa, kan fanu kan fapa vialte an thinlung ah bia chim hram ko. Bawipa chun ni tlak a ṭuanmi an si ah zan a ṭuanmi an si ah Bawipa an rianṭuannak hmunhma ah hin Thiang Thlarau in chawnh hram ko hna. Bawipa an rianṭuannak in na aw an theih i ngaihthiam nun tangdor nun nawlngeihnak nun an i chap i thangṭhat nun an ngeih i peknak nun an ngeih i thlacam nun an ngeih khawh nakhnga nangmah hrimhrim nih leng hna law cawnpiak hram ko hna. Na sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, America ram um i Chin miphun vialte thinlung rian ṭuan law nangmah an ṭihmi miphun ah kan ser law nangmah an hlammi miphun ah kan ser hram ko. Khrihfabu kip ah Bawipa thlarau mei alter law Thiang Thlarau ṭhanghnak kan pe law America rampi ṭhanghtu kan si tiang na thluachuahnak cu Chin miphun vialte nunnak ah tlung hram ko seh tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa tuchun caan ah taksa dam lo ruangah kan sinah a ra kho lomi na ke hram a ra kho lomi zong tampi an um lai. An i umnak ah Bawipa siizung an umnak inn an um ah Bawipa Thiang Thlarau in leng hna law an zawtfahnak le an intuarnak vialte Bawipa na theihpiak hna i Bawipa Thiang Thlarau in bawm hna law teinak pe hna law damnak pe hram ko hna. An zawtfahnak le an intuarnak chungin na aw an theih khawh nakhnga Bawipa Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Kan ram a tlungmi kan u kan nau, kan fanu kan fapa tampi an um. Bawipa nangmah nih an khualtlawnnak kip ah zohkhenh hna law mifir damiah kut chungin luater hna law miṭhalo pa kut chungin luater hna law damlonak zawtfahnak phunzakip chungin khamh hna law thluachuahnak tampi he damnak he in an rak phanh ṭhan cio khawh nakhnga lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Hallelujah! Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah na fale hi vialte nih hin thinlung dihlak in na ke hram ah kan rak ra. Tuchun ah kan in pekchanhmi raithawinak na hla thiang in siseh, thlacamnak in siseh, chawva in siseh, thawngṭha biatak in siseh, Bawipa kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca damnak petu an si i teinak petu an si khawh nakhnga, pumpak cio kan ca tirawl ṭha an si khawh nakhnga, nun thlengtu a si khawh nakhnga, Bawipa pumpak cio nih kan i lak khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau cawlcang law pakhat cio nunnak ah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Na sunparnak langhtertu fanu fapa le Khrihfabu ah kan ser hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Kan ngei-piak Bawipa, nangmah na ngamnak cu Kannih kan pe tuah. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat ko seh. Zarh ah khan duet sa ding kan si. Tu kha duet nak khan solo tein ṭial ma khan rak palh sual si tiah chikkhat te ka vun chim ta. van bawi fahniang. Kalvari vailam thing cung thihnak a tuar. A kut ke a thir an khen A in peng ko. An hnak ah fei in an chum chih. Jesuh cu Jesuh Khrih thawngin nang le kei kan luat cang. A dawtnak le a zawnruahnak a ngan ruangah nihin ni ahcun Thianghlim mi kan si Jesuh thawngin. Pathian fa ka si nu Bawipa ka thangṭhat lai. Sualnak sullonak ding ah kan i zuam lai. Zeral potong ning ka ṭih lai lo. Bawipa a um. Ka nun chung vialte ka ṭuan lai. Bawipa ca Jesuh Khrih thawngin nang le kei kan luat cang. A dawtnak le a zawnruahnak a ngan ruangah nihin ni ahcun thianghlim mi kan si Jesuh thawngin. Mi vialte cungah thluachuah a kan pek a dawtnak cungah zungzal a umter pakhat le pakhat kan cung zaangfahnak he thleidannak zeihmanh a ngei lo. Bawipa cu Jesuh Khrih thawngin nang le kei kan luat cang. A dawtnak le a zawnruahnak a ngan ruangah nihin ni ahcun thianghlim mi kan si Jesuh thawngin. Nihin ni ahcun thianghlim mi kan si Jesuh thawngin. Pathian na sipah ko seh. Fek tein i sawmh le nan mei-inn kha i van in ralring tein um u. Bawipa a rak ṭinmi nan Bawipa a hngak i a hung phak i innka a hung kingh tikah hmakhatte ah hunpiak awkah timhcia tein a rak ummi a sal hna bantuk khan um u. An bawipa nih inn a phak tikah i hau le ralrin tein a rak ummi a sal hna caah cun lunglawmh awk a va si dah! Hihi kan chimh hna, a taisawmh kha aa sawmh lai i a ṭhutter hna lai i a bulṭawl hna lai. Zanṭim i a rak ṭin a si ah, cu nak tlai deuh i a rak ṭin a si zongah timhcia tein an um kha a rak hmuh. An caah zeitluk lawmh awk dah a si. Cun nannih nih hihi i cinken u, inn-ngeitu nih mifir a rat lai caan kha a hngalh ahcun mifir kha a inn cu a baohter lai lo. Cucaah nannih zong i ralring ve u, zeicahtiah a ra lai tiah nan zumh lo caan ah khin Mi Fapa cu a ra ko lai, tiah a ti. Peter nih aa thawh i, Bawipa, hi bianabia hi kanmah maw an kan chimh, asiloah mizapi caah dah na ti? tiah a ti. Bawipa nih a leh i, A si ahcun aho cu dah zumhawktlak le a fimmi sal cu a si? Zumhawktlak le a fimmi sal cu a bawipa nih a innchungkhar zohkhenhtu ah a chiah i sal dang kha anmah le an caante cio ah an co awk hnga rawl a pemi hna cu a si. A bawipa cu inn i a hung tlun tikah cuti i a rak tuah a hmuhmi a sal caah cun zeitluk in dah lunglawmh awk a si. Hihi kan chimh hna, cu pa cu a bawipa nih a thilri vialte ah a chiah hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw ka bawipa cu saupi a salpang kha nu he pa he a tu a vel a ei a ding i rihai in a ummi sal cu a bawipa cu a rak phan lai ti a hngalh lo caan ah khan a rak phan lai i cu sal cu cun a sam cikcek hnga i nawl ngai lomi hna tinvo kha a coter ve lai. A bawipa duhnak a hngalh ko na i cu a duhmi a tuah duh lomi sal cu a fak tuk tuknak a in lai. Sihmanhsehlaw a bawipa duhnak a hngal lo i a sining in tuk awk tlak a simi thil a tuahmi cu a dinmi tuah tampi pekmi cu tampi hal ṭhan a si ve lai. Tam deuh pek a simi cu tam deuh hal ṭhan a si ve ko lai, tiah a ti. Vawlei hi mei in duah awkah pei ka rat cu. Al thluahmah cang sehlaw ka hei duh dah. Tipil in awk pakhat ka ngei i cucu a inn hlan ahcun ka lungre a va thei dah. Vawlei cungah hin remnak tlunter awkah a ra tiah remnak si loin ṭhennak tu tlunter awkah ka ra. Atu ri hin cun innchungkhar pakhat chung i a ummi mi panga hna cu nan i ṭhen lai i pathum nih pahnih an doh hna lai, pahnih nih pathum an doh hna lai. An pale le an fapa hna kha an doh hna lai i an fapale nih an pale kha an doh lai. An nule nih an fanule kha an doh hna lai i an fanule nih an nule kha an doh hna lai. Fapale nupi hna nih vale nule kha an doh hna lai i fapale nupile hna kha fapale nu hna nih an doh hna lai, tiah a ti. Jesuh nih mizapi cu a thawh ṭhan hna i nitlak lei in khuadawm a thawh kha nan hmuh tikah hmakhatte ah ruah a sur lai nan ti i a sur taktak. Cun chimthli a hung hrang lai tikah khua a sa lai nan ti i a lin taktak. Van le vawlei kha Zeicahdah a hmaanmi thil tu kha tuah awkah nan lung nan i thlek ko lo? Mi pakhatkhat nih tazacuai an duh i zung ah an chuahpi ahcun Lam i nan kal lioah khan nan bia cu na remter khawh nakhnga vaa zuam tuah ti na tuah khawh lo ahcun biaceihtu pawl hmaiah khan an chuahpi lai i biaceihtu bawi nih khan palik sinah an chah lai i palik zong nih khan thong ah an in thlak lai. Na tlak vekvek a si ahcun dan an in tatmi na liam dih cikcek hlan cu na chuak hrimhrim lai lo, tiah a ti. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei cungah hin a bik hi Pathian a si. Pahnihnak ah nupi a si. Pathumnak ah cun ti le ti hi ti a si. Nupi zong te a si. Cucaah cun vawlei cungah hin pahnihnak ka zah ding cu ti an si. Mah kong hi a rel ciami ah ka chim dah cang i ka chim te lai lo. Innchungkhar ah innchungkhar nuam a duhmi nih cun nan nupite kha ṭihzah ko u. Nupi fim nih cun a va kha a upat ve. Ka ṭhan lai. Nupi a fimmi nih cun a va le a va upat caah nupi a fimmi nih cun a va kha a serhsat. Caah cun tuchun hi Martha te sona tein hringtu nu le kong hi tampi ka chim cang i cucaah cun nan thin chiat cang lai caah khan a lalciami kum hi te ka chimmi cu Suda Wesley mi zeitluk in dah a fale minung pahlei a cawm hna i cu fale minung pahnih chungin minung pahnih cu John Wesley le Charles Wesley an si i vawlei cung zumhnak a thlengtu an si. Lua thongkhat le zanga ah Augustine nih vawlei cung thleng. Augustine nu cu Monica a si. Monica kong ka chim cang caah khan tuchun ni cu nu le kong chim loin kan tlangta dih chim ka duh cang. Zeicahtiah cun atu hi hmaizarh May thla chung hi nan sinah um ti lo. May thla cu cu thai khi nan sinah ka um kho ti lo caah khan atu na tlangta hi chim lo seh ahcun Pathian Pathian nih a ka pekmi thlarau nih ka pekmi kha ka chim seh ahcun a dang lai caah ka phang. Cucaah cun Father Day tampi ka chim cang ko caah khan sorry Father Day tampi ka chim cang ko caah khan Mother Day kong chim ti loin thleinak nun chim nawl ṭhan lai. Vawlei cung innchungkhar ah ka tihzah dingmi cu nupi si. Voikhat cu sapa cang a vun zai lengmang te. A vun zai lengmang ah khan a kan nu hi tluk inn ṭha lo ṭha ai maw na zai lang ko hnga te te ah khan ka chim dingmi cu Pathian thluachuah hi Rese ka kan sia ahcun zeitin hmanh ah na zai ngam lai lo. Na va na dawt ahcun a zai in zai lo in a bawm te te bawm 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 ko bawm ko bawm ko. Ziah na ngai kan na lengmang kan nak ko. A ruang cu Rali thi timi hi sorry rali sen hi a si taktak hnga maw ti hi zong ka duh ngai. Zeiruang dah Baibal caah ni set ti lengmang? Mah hi a si taktak hnga maw timi kha zoh ka duh tikah Egypt ram ka kal. Rali sen hi a sen lo. A sen lo. Ti khi se ko. Zeiruang dah a sen lomi cu a sen tiah ka van tiah lengmang. Ti kha ka hna tikah an ka timi cu na theih na theih bantukin Jordan, Syria, Israel, Lebanon vialte khi khuasel a si. Thingkung pakhat thingkung Cu tikah rili sen ah hin tlang um, Kalay tlang um, Kalay tlang um. Mah tlang cu zei thingkung lo caah khan a sen dih. These si ko cu. Lung vialte a sen dih. Mah a senmi nih khan reflection rang nih mu reflection vun kah. Mah a senmi nih khan ti vun kah tiah khan ti kha sen. Mah caah cun lisen ti si timi kha atu ka va theimi cu si. Cucaah cun lisen kan timi hi thi bantuk a sen le ti si lo. A pawngkam vawlei vialte kha a sen dih caah khan thingkung pakhat lo tiah khan ni nih a vung ka tiah khan rili kha a sen timi kha a si caah lisen timi si timi kha cu nan theih cang ko lai nawl ka duh. Jordan ram ah ka va kal ta. A ruang cu Moses nih lungpi chung i ti chuahter ka zoh ka duh. Moses nih lung cungin ti chuah zo ka duh te ka va kal. Atu ah an mah mah cu Jordan ram si. Jordan ram cu Muslim ram si cang. A zei te hmanh ah Khrihfa an um ti lo. Cu ahcun Moses nih lungpi cu Bawipa nih voikhat tu law a ti i voihnih a tuk sual ruangah khan maka cun va kal Nebo tlang khi sawl cang. Nebo tlang ah Moses cu a thi te kan theih. Nebo tlang cu ka phan ti lo, cang ka nei ti lo. Chinmi cu Moses nih mah lungpi kha voihnih a tuk sual tikah bia na ngai lo ti si ko. Nawlngaihnak in khamhnak kha hmuh rak si ve i nawlngaihnak in Bawipa lungton kha a rak si ve caah Moses nih voikhat tuk ding kha voihnih a tuk sual caah kan mi ram phan kho lo timi hmun kha ka hmuh tikah hin ka ngaihchia ngaingai. Moses a nunnak ka zoh tikah hin mah ka ram ah cu atu ahcun Wadi Musa ti men bunh. Wadi timi cu Arab holh si i ve si ban cun valley ti si valley nelrawn ti si ko. Mah cu cun Moses nelrawn ti an i mah tluk a rocar mi ah ti chuak tak ko. Mah ti a chuahnak hmun cu Wadi Valley tiah an auh i a luan ciami kum thong thum ah hin Petra timi khua rum cang. P E T R A ti a rum cang. Mah Petra khua cu vawlei cungah a voi riatnak khuaruahhar aa temi si. Cucu ka va zoh tikah ka khuaruahhar tukmi cu Faro fanu in ka hmuh. Faro fanu thlan ka hmuh. Egypt pawl hi fim hna kaw an fim lang si loin thi hnu pin lei ah nun a um ṭhan ko ti an ruah caah khan lungpang ah khin an vui i kha bantuk fimnak hngalh kha cu ka khuaruah a har. Caan u selaw video te clip te ning law ka dung na tein zeitluk in dah lungpang pi ah na vui i hika Faro fanu thlan ha um hika le ah Faro bawi thlan lo te um lung ah hin mah te cu ka va hmuh tikah hin oh vawlei cungah hin Bawipa nih khuaruah tuahmi thil hi ka hmuh tikah tampi ka nunnak hi bia ka ka ngaingai. Bia ka ka ngaingai. Cucaah cun chim ka duhmi cu hi tluk in a ṭha tukmi Bawipa nih caan ṭha kan pek lengmang i aa dawh tukmi le a thlum tukmi Khrihfabu hna kan i ngeihmi hna hi vawlei cungah mi van ṭha bik kan si timi ka chim peng. Aa dawh aa hriami Khrihfabu pakhat pakhat thlacam Khrihfabu nan thlacam na aw khi kan theih ko kan theih ko kan theih hrim ko. Mah cun thlacam piak hi hmual nei tuk caah hmailei zongah kan um kan hin thlacam hi philh hlah usih ti kha ono kan duh hna. Cha cha a than caan ka lawm ngaingai. Laitlang ah minung thong thung tlum a chungah thong thum innka vawn ah thong hnih thong nga tlum innsa kan i tim tikah phaisa nan thaw pah cang in ka lawm taktak si. Zaangfahna tein cha cem chim bantukin a rau hlan ah thawh dih ding ah kan nawl ko hna. Thawngpang than ka duhmi um ve pahnih. Nazareth khua kan kal. Nikum kan kal kan lut lo. Mah ka ka ngaihchia ngai te. Nazareth khua ti va um. Kum thong hnih le minung bantuk te kha an um ko. Lungkhia a phun tak ko. Mah Nazareth khua ahcun CBC USA in ca kan ṭial khawh cang. Ko ṭhan lai. Vawlei cung mi nih can ṭial cio i mah kan ṭial khawh singa maw te ka ti ah a si ko teng kan ti phaisa kan pek hna i CBC USA tiah lungtla bi pahnih an kan ṭial piak lai i mah cu an tar cang lai. Cu lawng si lo Jesuh Khrih tipi innak Jordan tiva ah Jordan tiva ah kan nu cu voi thum a hnim ta. Pek ka duh lo. Zeiruangah kan tipil Khrihfabu nih tipi in ṭhan nga lo caah keimah te ka hnim ko lai ti he hnim ko te khen Jordan tiva cun Ka hmu lo keimah nih cun amah nih ka chimh. Keimah tu cu Jordan tiva Jesuh Khrih tipilnak caah khan lai cal bakin chit ka duh ve. Ka lo ṭhan lai. Vawlei cungah hin chim timi hi vawlei pumpi nih theih ka duh caah khan mah ka Jordan tiva tampi can ṭial cio amah le Mirang ca in French ca in Spain an an ṭial cio i zaangfahnak tein Lai ca in ṭial kho hnga maw tiah a manager nu he kan i tong i van ṭha dah a zo tik ah pahnih lawng a ka ti ko. A thim ka ti. Ka thim i mah kan ka ṭial lai tiah ka ti caah khan kan Chin kan ca kan holh hi Jordan tiva zongah ṭial sang lai caah khan cucu ahohmanh nih thei lo kan bu nan thei hmasa nan thei hmasa ca cun Jordan tiva ah Mark a ngam pakhat a hme pakua in hlekhat theng a ṭial sala Mark maka vawlei cung ca vialte nih Mirang ca in Japan ca in Taluk ca in Korea ca in ṭial an ṭial dih Lai ca in ṭial um lo ca khan kan chia tuk i ka nawl hna tikah lunglawm tein kan in pe tiang ka ti cu zong cung cu thawngṭha chim kha ka duh hna a si support day kong vun than i ka lawm ngaingai hika siaci pahnih nih khin an ka zoh i Teni kan tu lai ka ti ko tu kha. Ha? Teni kan tu lai mong ko ka ti su ka the bal lo. In chuang pe kan tu cu company kan bom lai i zakhat kan thap zakhat kan thap lai ti si. Nama long an pahnih zakhat kan ngam ko hna. Ca cun nan dihlak a zawmi kha lapha ti dang nan si lai. A sungmi nih liam lai. Mah belte a caan ka thei lo sport day ani na chim lo. May thla ni 25. May thla ni 25 cu CBCSA dihlak vialte consultation Dallas ah kan nei ni si. An pahnih ka ve lai. 25 Dallas ah kan nei lai i 25 zanlei khi Denver ah landing ka si. Denver nih biakinn caw. Cu biakinn cawkmi cu phungpuai tuah ding ka fial caah Dallas in Denver ka lan lai i Denver i ni 26 ka phan lai i ni 28 kha Kawlram ka tlung cang lai. Mah tluk cun ka can kha a ka tet tuk caah amah tu nih ra tuk hna selaw ti tuk ṭha. Dawtmi hna sinah biachim hi nuam. Thlarau fa hna sinah biachim zong a thlum. Tuchun ah hin kan chan ding ngai cang i ka ngai cu chia ngai ngai ve ti ti ṭha. Minung nih hin fim fimnak fimnak hi hruhnak in a ṭha deuh tak ka zumh. Hmm. Fim, fimnak hi hruhnak nakin a ṭha deuh ka ruah. Cu bantukin damnak hi zawtnak in a ṭha deuh ka ruah fawn. Cu bantukin tluangtlam te khuasak khawh hi sifahnak in a ṭha deuh tiah ka ruah fawn. Thlacam nak nun cu thlacam lo nakin a ṭha deuh tiah ka zumh fawn. Cathiam nakin hruh cathiam lo nakin cathiam nak a ṭha deuh tiah ka zumh fawn. Vawlei ka ning in kal nakin Bawipa duhmi ka ṭha deuh tiah ka ruah fawn. Zei ruangah dah dam kan duh? Damnak kan tuah lo. Zakha dah na zawtnak hi za 75 cu nangmah na zaw khin thilong dong si ko. Dam kan duh ko, kan tuah lo. Fim kan duh ko, kan zuam lo. Hnga kan duh ko, kan zuam lo. Thlacam thau kan ti, kan cam lo. Cucaah cun thunumi cu fim hi hruhnak he ṭha ka ti ka ti bak ko ka ti ko. Cucaah cun tuchun chim ka duhmi cu thlennak nun a kan tarpiak. Vawlei ka ning innka nakin Pathian duhmi ka cu ṭha deuh ti ka zumh fawn. Cucaah tu kha fimnak hi hruhnak ṭha deuh tiah ka ti nan ni ko hman ko mah kha. Cu bantukin thlennak nun hi vawlei nunnak in a ṭha deuh tiah ka ruah ve. Pahnihnak Samuel 12 pakhat le 17 ahcun Profet Nathan nih David a mawhchan kan hmuh. Hika hmun ah ka lawr ṭhan ta lai fiangphut in thlennak nun a chuahtertu hi minung si bal lo. Vawlei pumsa sinak in thlarau fa sinak a tuahtertu tu thiang thlarau a si. Vawlei kalning in ka lengmang ti loin Bawipa a lawmhtertu nunnak kalnak caah nunnak kan thlengtu cu thiang thlarau a si. Pathian nih Jesuh Khrih le a thiang thlarau hmang in kan cungah ṭhatnak le dawtnak le thluachuah a kan pekmi ruat in nun hi Khrih nih kan duhpiakmi nun si. Kan lo ṭhan lai. Pathian nih a kan dawt tuk caah Jesuh Khrih hmang i rianṭuan. Thlarau hmang i rianṭuan. Thlarau Thlarau hmang in Jesuh hmang in rianṭuannak a ṭhatnak le a kan dawtnak le a thluachuah khi ruat lengmang ko law zeiti hmanh ah na sual ngam lai lo. Zeiti hmanh ah na zer ngam lai lo. Zeiti hmanh ah thlacam lo na um ngam lai lo. Zeiruangah a ṭhatnak le a dawtnak nih khan nunnak kha a vun cuai tikah hin nunnak cu Bawipa cungah aa lawm ding lawngte kan si. Zeiruangah dah thlennak nun a herh? A ṭhatnak le a dawtnak na ruah poah ahcun Bawipa cungah na lawm peng ko lai. Na lawm peng ko lai. Bawipa cungah na lawm si ahcun tufawhnak na te na te hrim lai. Minung sinak, fimnak, ṭhawnnak le Hngalhnak nih hin a tei kho lomi, a thleng kho lomi chunglei thlennak cu thlarau rianṭuannak si. Cu thlarau rianṭuannak khan na pom le pom lo biapi si lo. Na zumh a hau. Na zumhnak nih an ṭhawnter lai. Na hngalhnak nih an ṭhawnter lai. Mah caah cun thlarau thlarau kan ti lengmang mi hi ngaingai ti ahcun um hrimhrim. Um hrimhrim. Bawipa nih ngaithiam seh, kan kan duh um ko. Luke a ngam pali hle ngai in sorry hle li in a dong tiang kan tikah khan Jesuh Khrih nih sal hna luat dingah mitcaw mi hna damnak khuahmuhnak caah ka biami hna damnak caah atu a tling cang tiah thawngṭha a chim tikah khan Judah hruaitu hna nih nang cu Pathian man a si tiah an chalh. Mah chalhnak kha ka va kal. Ka va zoh tikah an chalh i a chah ah Jesuh Khrih kha aa zukphiak. Tlang cung ah kai. Mah tlang cung kai tikah mah tlang cung ah cun a cawnpiak ṭhan hna i Judah mi hna le tlangbawi hna nih lungpang ah thlak kan duh. Bible cam dih ko kha. Lungpang in thlak an tim tikah hika le hi lungpang si, hika le Jesuh Khrih dir. Hika le lungpang si cang. Tla thi cang ko lai. Bia chim chim le khan a zu phiak i a tlau ti kan hmuh bal caah ma hmun te ka va phan. Ka phan tikah upa hna nih an fim ve khuan hnga ve le atu cu Jaspa nih a bia a ka chim ta lai tiah caan ka pek i kan dihlak kan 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 dihlak kan dir hna. Cua cun zeihmanh ka chim lo. Pathian rian hi fue te ṭuan kho si lo ti ka chim. Bawipa rian cu ta zong ṭang phu si ko. Thi zong ah thu phu si ko. Khua zong khua phu phu si ko. Bawipa rian kan ṭuannak ah dawtu kan i cheu cu kan i palh. Bawipa rian ṭuannak ah huatu ne ṭha deuh. Zeiruangah Jesuh kha dawtu ne bal lo. Huatu lawng te nei kha. Zeiruangah biatak ṭan caah a si. Mah caah cun dawtu kan neihmi khi vawlei kal ning kan kal caah si timi ka fiang ngaingai. Caah cun Khrih caah cun mah tlang kan kal tiah khan minute tlawmpal te ka cawnpiak hna. Minung 63 kan si. Minute tlawmpal te ka van cawp hna te ah khan an ṭap cuahmah. Upa papi an ṭap. Lendo la nih ka timi ah ku sang pa. Ka pa chung ka ṭap ka pa chung ka ṭap lo ko. Na vu chim ka ṭap tham ko chu ka ti. Thlarau nih a thlen hna u le nau hna. Amen. Cucaah cun Thiang Thlarau he na zum si ahcun nun a thlen ve ko lai. Ni chu le kanmah ṭuan cu zum si ko tuah si lo. Zum law thlacam. Ka chim bantukin fimnak hi hruhnak ṭha deuh tiah ka zum ko. Cu bantukin nun thlennak nun hi vawlei kal ning nak cun a ṭha deuh ko tiah ka ruah caah khan mah Jesuh Khrih tlang cung i an namnak hmun ah minute tlawmte thawngṭha ka chimmi nih khan minung tampi a ṭah ka hmu ka hmu tiah khan Pathian rian hi duh paw ṭuan khawh si lo ti ka fiang tuk cang. Pathian rian hi hala fe u ṭuan hau hrim. Num pe hra hau hrim. Thio thin a pu hau hrim. Ma cu alam patla ṭuan kho lo ti ka fiang tuk cang. Cucaah cun bia ka chimmi paoh hi donak donak cu donak cu donak. Donak i bia na chim paoh cu a thlum te lai. Zei bantukin kan hmuka ak zong ah khin dawrnak ta ate ko sia ahcun a thlum te ko lai ti ka ruahnak si. Ca ka dawtmi Khrihfabu hna Paul nih hi vawlei cung kal ning in kal lengmang ti hlah usih. Sihmanhsehlaw chungle in Pathian bia nih nan lungthin cu zeiti kha a diumnak in in thleng hna seh a ti. Cucaah mah tlangtar hi kan i tar ko i kan zulh si ahcun talo ṭha deuh. Ka lo ṭhan lai. Mah tlangtar hi nan thim ka lawm taktak si. Zei ruangah a luan ciami kum thum ah kum hnih voi tam tuk ka chim cangmi si. Mah tlangtar hi na tar ko i na nunnak a thalo si ahcun talo ṭha deuh. Talo ṭha deuh. Vawlei kal ning in a kalmi pa tuanbia ka chim tuah lai. Vawlei kal ning in a kalmi pa tuanbia ka chim tuah hna lai. Voikhat cu mirum taktak si. A rum tuk hringhran i zeizong vialte nei dih ko. A nei dih ko caah a ṭhawng tuk i a ralbawipa kha Job a si. Job, ka ralkap zeizat an si cang rel tawn hna. Meithal pu khomi zat an si. Cawlei zat an si rel tawn hna tiah a hal. Job nih Ebna a fial ṭhan. Ebna nih a timi cu maw Bawipa ka Pathian Bawipa zei ruangah dah minung rel cu a hau na theih ko cu te rel a hau lo tiah a thlauh. Sihmanhsehlaw thlennak nun nei loin vawlei ka ning in a kami pa nih cun rel ko u tiah ti tikah a rel te hna i ralkap mazat meithal pakhotu mazat cawng le rangleng mazat a vun chim hna tikah Bethlehem ah rantu a sung pakhatnak a pahnihnak ah Bathsheba zoh vawlei kan i ka ca Bathsheba zoh te kha suan ah lut A pathumnak ah Uriah a thah. A palinak ah Absalom mah ka thah tim ṭhan. Vawlei ka ning in a rak kalmi siangpahrang David cu a nunnak hi ngaichatnak lawng te khat. Cu tikah tu ah NKD ti an ti i hika Masada thlangte ah NKD timi cu Saul nih David a doi doi lengmang David aa thumnak hmun si. Cu NKD te cu ti chuak hoi a. Ma cu ka phan man lo. Chim duhmi cu siangpahrang David cu Pathian a ṭhatnak le a dawtnak le a vengdek a thei lo ti ah khan khual a nei. Khual nei i khual hna caah amah tu thah kha siang loin midang tu tu ka tho tiah a ti hna. Amah cu tu recolo nei midang an tu kha thah ter hna. Zeiruangah vawlei ka ning kal caah porhlawtnak ruamkainak vialte kha siangpahrang David nun a um tikah khan a nunnak hi ngaihchiatnak le lungretheihnak le khuaruahhar vansang in ummi pa cu si. Sihmanhsehlaw kan chim ṭheo bantukin a zaangfahnak le Rom ngan pali sorry Rom nga pahnih hme pali ah a zaangfahnak le a nganmi le a lungsaunak le a thingfualnak cu zeiralo um hlah te ti bantukin David siangpahrang pa nih vawlei porhlawtnak le romkennak in vawlei kal ning in a vung kal lio ahhin a nunnak vialte ngaichiatnak thinphannak ṭah a hramnak in ummi pa ummi pa a si. David ruang hnga ding cu Pathian nih thluachuah rel cawk lo ka pek ko. Pathian ah Samuel hle nih pakhat si zo law Nathan nih eh si ahcun atu na neimi nak hman khin an pek khua rih ko ee ti bak si. Mah tluk thluachuah a hmu ko natein Siangpahrang David nih Bawipa ṭhatnak, Bawipa dawtnak le Bawipa huhphenhnak ke thei loin vawlei cung sualnak ah a tlu bantukin ka dawtmi Khrihfabu hna kanmah vialte zong hi Bawipa a ṭhatnak le a kan dawtnak le a thluachuah a thiam lo tein cu e kha e kan vui veng ham aw ti ka phang ngai. Kan vui ve kan sual si ahcun thlennak nun ne hrang mu si ti kha hi ka hmun ah hin chim ka duh. Mi tampi nih cun kanmah mit hmuh ah a ṭha tiah ruahmi hi kan tuah caah ka lawh ṭhan lai. Mi tampi hna nih kanmah mit hmuh ah a ṭha tiah kan ruahmi kan tuah caah sualnak le ṭhatlonak nih kan uk tawn. Thlennak nun nih hlan ah vawlei kal ning in kan kal ahcun kanmah kong ruat lokin dang kong kan ruat tawn. Kanmah sining vialte a tuahtan lokin midang tu khi mah cu si ko cu mah si ko cu tiah pu lo kan pu hna. Thlennak nun ni hnu ahcun mah hmuh si cang. Hallelujah. Hallelujah. Thlennak nun a neimi nih zeitin hmanh ah midang kong chim bal te lo. Amah tamtlin lonak an cham na lo ti chim lai i za zong kha kan naupa Sailo nih chim kha. Ka pa thla upa pawl nan ton tik paoh paoh capo nan sei nan sei dih ko ee. Kanmah pawl ton ahcun Bible bia kan ruah ah khin kan ca dih ko kan ca dih ko ee ti si. Sualnak cu sualnak cu vawlei cung kan um chung sualnak a ra peng lai a ra peng lai. Sualnak in luat ding ah Bawipa nih kan ser lo. Sualnak tu teitu nih kan sermi kan si. Sualnak chung i um lo ding ah a kan siang lo. Sualnak tu kha thlarau in teitu kha a kan duh caah sualnak cu khua tlung bantukin nunnak a ra peng ko lai. Caan ṭha na pek ahcun hawikom ah an ser lai. Hawikom ah na co hlang ahcun duhsa tein na inn chungah, na thinlung ah, na ruahnak ah, na thluak ah bawi ah a cang te lai. Bawi cang te lai. Bawi ah, bawi ah a can tik ahcun nangmah kha a nuk lai i nangmah duhmi kha tuah ti loin amah duhmi kha an tuahter lai. Cucu vawlei cung ka ning cu si. Khua a simi sualnak caan ṭha pe hlah usih. Ziah an tei lai. Zeiti hmanh ah nangmah ṭhatnak nih sualnak nan tei kho bal lai lo. I zuam hmanh na tei hlei lai lo. Cucaah cun kan tuah khawh lomi kha Thiang Thlarau cu bawmtu dingah, Thiang Thlarau cu lamhmuhsaktu dingah, Thiang Thlarau cu fimchimtu dingah a ra lengmang ko i na tei kho lomi sual khualpa kha thlarau in te kho zom u si. Satan cu doi law dam ta ko lai. Tuchun ah hi mi tampi hna nih san chim cang. Pathian nakin fung hin an duh kan duh deuh cang. Pathian he can hmang nakin fung he can kan hmang deuh cang. Kan hmang deuh cang. Kan hmang deuh cang. Mechuka nih cun suimilam pakhat ah hin fung hi voi 15 bi si cang. Voi 15. A tlawm bik ah mu. Sihmanhsehlaw suimilam pakhat ah Baibal cu voi 15 kan voi 15 kan kop bal lo. Mah ta cun fung maw kan bia le Pathian kan biak lai. Vawlei vawlei ka ning in A kam hna nih cun fung kha bia ko hna seh. Sihmanhsehlaw kanmah cu Thiang Thlarau nih chungle in thlami kan si caah khan Pathian tu hi lawmhter ko sih. Chim ka duh. David a hngah lo cu aw Jehovah thluachuah a ka pekmi a si caah ka duhmi vialte nge ko ṭung. Zeiruangah dah nupi pakhat te lo a neimi pa a nupi ka chu tiah ruat seh law Hannah hi a tong hnga maw ti hi khua ka ruat te ngaingai ve. Khrihfabu hna kanmah cio zong hi Pathian thluachuah tuaktan loin vawlei fimnak, vawlei thiamnak, hakaunak, midang kong tuaktannak, zelngeinak, hnachuahnak, congoihnak nun kan ngei sual ve maw ti chim ka duh. Mah vialte kha vawlei cung kal ning si. Vawlei cung kal ning in Pathian nih kal peng kan siang lo. A kan siang lo caah pang i chun pek kan si. Chun ah hin. Vawlei cung kal ning i kal lengmang ti lo ding ah fapa pek kan si. Cu si lo bawmtu ding ah thlarau pek kan si fawn. Hi chun ah hin. Bawmtu ka nei ko ti do lo nangmah ka thi ko. Ruah ka thi ko. Thlarau tu nunter ko si ti zong hi chim ka duh caah kan lungput ning cio te kha kan lungput ning cio te kha video zoh bantukin e zo hram usih law nangmah nangmah na fi ko lai nangmah nangmah zong na duh lai lo kan lo ṭhan lai na lungput ning vialte kha midang cungah khon ruah ning midang cungah thil tuah ning plan in tuah vialte kha video tek in pe usalaw nangmah nangmah na fi ko lai ti ka zumh. Siangpahrang David cu harnak vialte pakhat hnu pakhat a ton tikah aa fiangmi cu pakhatnak Johan ngan pakhat a hme pakua Pathian cu zaangfahnak le velngeihnak in a khami si caah amah a fumi paohpaoh cu kan sualnak kha amah sinah kan sualnak kha kan phun si ahcun a dingmi le zumhawktlak a si caah a biakamnak a leh bal lotu Pathian nih cun kan sualnak vialte kha a kan ngaithiam lai i amah he a kan remter ko lai timi zumhnak kha a ruah tikah David cu a sualnak vialte kha phe thu lo tiin prophet Nathan sinah phuan ngammi si. Nichun ah hin kama zong hi kan nupi le sinah hin kan sualnak kan phuang ngam maw? Kan vale sinah kan sualnak kan phuang ngam maw? Kan fale sinah teh kan sualnak kan phuang ngam maw? Sualnak cu na thu popo ahcun a rit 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 chin lengmang lai. A rit tu te ahcun na phuang kho lai lo. Sualnak kan tla ṭhan lengmang ko lai caah khan David siangpahrang nih a sualnak vialte cu sertu Pathian sinah ngaichih bu tein Bawipa sinah a pumpek tikah Bawipa nih a cohlang i Salm 11 panga je te kan hmu. Sual cia in hring ka si. Ka nu nih a ka poi lio ah pe ka sual cang ko cu tiah a sining taktak kha fiang te a chim tu a si. Cucaah cun David siangpahrang pa cu chungle thlennak a va hmu cang tikah donghnak ah siangpahrang David vawlei ka ning ka lio ahcun ngaihchiatnak vialte a tuah tein chungle thlennak nih a nun a vun thlen cang tikah cun thlarau nih a diumnak in a thlen tikah a nunnak cu thlarau nih a hruai cang. Amen. Ni chun ah Khrihfa kan i timmi cu thlarau nih hruaimi a si. Nangmah nangmah hruaimi si lo. Nangmah nangmah na hruai popoh na tlau ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa misual ka si, micham ka si. Amah nu ka ngaihchiat ter, amah pa ka ngaihchiat ter. Amah zong rawl mi ka pu lengmang caah ka ngaithiam ko tiah thlarau sawm u law thlarau nih cun tehna kan pek peng ko lai. Caah cun thlennak nun kan timi cu vawlei kaltak nun si. Vawlei hi a ṭhen si lo, a ṭhen si lo, kaltak a si. Vawlei thisini vialte kaltak in Pathian thangṭhat le lawmte le Bawipa naite i um hi thlennak nun cu a si ko. Lunau hna. Pathian ṭhatnak le a dawtnak a saya nih Pathian a ṭhatnak a dawtnak a zanginak a vun tuah ṭhan tikah khan Saul Saul vanam in a luanak a ruah ṭhan cuang cu. Oh, Bawipa nih mah Saul nih a vun kah lio ah khan a ka luattertu hi Bawipa ko cu a vun the ṭhan dengmang. Rel cawk lo ral chungin himnak daihnak mumi a vun ruah ṭhan tikah Pathian a ṭhatnak le a velngeihnak vialte a vun ruah ṭhan tiah khan David nunnak cu lawmhnak i khat cang. Zei ruangah David nunnak cu thangṭhat nun a nei cang. Thangṭhat nun hi Bawipa nih a kan duhpiakmi sa khan mah cu a rumnak le a fimnak a ṭhawnnak vialte zong hi Bawipa nih pek ka pek hi te aa fian tikah cun zeitluk in dah Bawipa nih thluachuah ka pek zia ka pakhat nu pakhat a vun ruah ṭhan tikah khin u le nau hna kan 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 hal ko hna lai. Bawipa thluachuah hi ruat lengmang law na sung ngam lai lo. Ka lo ṭhan lai. Bawipa ṭhatnak hi ruat lengmang law mi vialte khi ṭhatnak lawng te na hmu hna lai. Zei ruang dah mi ka zumh hna lo? Kanmah zumh awk ka tlo ta si. Ka lo ṭhan lai. Zei ruang dah mi na lunghrin hna? Nangmah kha lunghrin na sa si cu. Nangmah lung a thek ko sa cu zeizong vialte zum a si. Cucaah ni chun ah hin zeitluk in dah kan Khrihfabu ka zo te Bawipa cungah hin a zungzal a lawm ding kan si. Bawipa cung a zungzal lawm ding kan si. Mata cu ni chungkhar ah na pumpak ah na fale caah na va caah family caah Pathian a ṭhatnak kha pakhat le pakhat ruat lengmang law ka chim sa kha in kan na ṭhial kan nu a zai dengmang caw dengmang ka si kan nu mah in pia ma na zai ko le oh ka ti a zai ṭhan lo caw mah ca cun numnak hmun paoh khi zainak si lo Bawipa thangṭhatnak ca si. Nu vialte nu vialte zong hi zai hi a tim duh hlah u. Zai hi a zom hlah u. Zai hi fimnak si lo. Zai hi ṭhawnnak si lo. Zai hi thluachuahnak si lo. Zai hi thlarau si lo. Tangdor tim ko u. Bawipa nih an Bawipa nih an cu te hna lai. Caah cun Bawipa ṭhatnak hi pakhat hnu pakhat vun ruah tikah ka chuahka in ka Pathian a si atu tiang zong ka Pathian a si ko a vun thei thluahmah a nu chung vialte Bawipa nih a hupan a vun thei tiah khan zei ti maw Bawipa na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nu chung vialte an kumpi cang ko i na inn cu a zungzal in kin si lai. Amen. Ula nau hna ni chun ah hin Bawipa ṭhatnak le Bawipa dawtnak le a thluachuah hi nifa te ruah si ahcun a ṭhatnak le a dawtnak nih hin na hnu lei in na hmai lei in na sel an an ve lengmang lai. Bawipa hmai ah hin a zungzal kan lam ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Kan cungah Bawipa ṭhatnak a zaangfahnak a dawtnak ruat ṭhan hmanh Bawipa cungah na lam zungzal ko lai. Pathian nih hin ngaichiat lengmang kan siang lo. Lawm te um kan duh. Cu lawmnak cu vawlei thil ra lai lo. Thlarau ra te lai. Mah ca cu ko vawlei teitu hna hi nun thlengtu an si. Chunglei in Pathian nih kan thinlung cu a diumnak in a thlen tikah vawlei kal ning in nun si ti loin ngol ṭhan lai. Vawlei kal ning in nun si ti loin thlarau duh ning in nun si cang. David nun thlen David cu a nun ah a vun thlen tikah a hla hmasa bik a si Pathian bia a si. Pathian bia a si. Vawlei kal ning in na kal pawn na hla hmasa ding cu nangmah kong si ko lai. Sihmanhsehlaw thlennak nun na hnu ahcun David nih a hla hmasa bikmi cu Pathian bia a si. Amen. A tlaihchan bikmi cu si biakinn si. Ti na biakinn pawng ah um cu ka dang ah ni thong kha mun a ṭha deuh ee a ti. Thlennak nun a chuahpimi cu biakinn an hlam. Thangṭhat an duh. Thlacam an duh. David nih aa ngah bikmi cu tlangbawi an si. Tlangbawi an si. Hi chun ah hin. U le nau hna, nang le kei te Thiang Thlarau nih thlennak nun a kan pek tikah Pathian bia kan hlam ve maw? Thangṭhat nun kan nei ve maw? Pa ta hna kan ngaih ve kan daw hna maw? Pa ta hna kan hlam hna maw? Thlarau tlau caah siaherhnak kan nei kho maw? Thlennak nun nih a chuahpimi thlacam nun kan nei kho maw? Midang kha kanmah mi hmuh bantukin kan tah peng hna maw? Kan thinlung ah hin dawtnak tiva a luang maw? Chim ka duh. Thlennak nun nih a chuahpimi cu dawtnak a si. Thiang Thlarau nih kan thinlung a dumnak in a vun thlen tikah cun Bawipa a thannak le a dawtnak le a sunparnak vialte kha kan ruat tikah khan tufawrnak nih cun a nengam ti lai lo. Ka lo ṭhan lai. Tufawrnak nih cun a nengam ti lai lo. Zumtu hna, u le nau hna, Bawipa thluachuah a kan pek zia hi ruat usih. Ruat usih. Hla 22 me pathum ah thluachuah rel cawk loin a ka pek zungzal. Thil ṭha kha i ti kha hman cawk lo tiangin hallelujah thluachuah rel cawk lo kha ruat hman ruat hman na dam kha nangmah ṭhawnnak sa maw? Na mit nau khomi kha nangmah nangmah fimnak sa maw? Na ke na kal khomi kha nangmah fimnak sa maw? Pathian thluachuah a si. Thluachuah dah cawk loin na ka pe zungzal thil ṭha kha hman cawk lo tiangin a pakhat hna cu an in ka va zoh i a nupi thi ka tam tu khi ka zoh i a ziama hi ka dua ka dua ka ti ma nan nu ma tu thil nei mi hi a ru di mo ka ti eh te tha chu che de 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 ha a che che ka de bie pata a chok chem ka thei ti lo ti kha te tha ka ti ro ko a chok chem ka thei ti lo en ti hnuа khan thi sung a kha ko te khan a tha a tha dong a suk chik ko tang ko ti thil tha kha hman cholo tiangin a kan pe tu Bawipa si ro mu na nangmah nih thil na tuah kho Laitlang ah khan motor tu chim lah motor a nei tu hman na nei lai lo kho. Tek tung kai liwa reng kuna motor tam tung ki ma to ta tu da khin motor ni mi kom ka nei bal lo. Cucaah ulanau hna thil ṭha kha hman cawk lo tiangin ka lunglawmhnak in Pathian cu ka thangṭhat ko. Cu bantuk keimah tlanhtu cu temi hla hi sa lengmang ko law zeiti hmanh ah na zangam ti lo. Zeiti hmanh ah na sungam ti lo. Zeiti hmanh ah zeitik ah dah thla ka cam lai i zeitik ah dah kaa pum lai i zeitik ah ka lai timi he te ro cang ko lai. David sahrang pa nih Pathian a hlam bantuk khan hlam hi thlennak nun cu a si ti ka chim ka duh. Donghnak ah thlennak nun cu sual tein Khrih mui lo chin lengmang ka si. Lo ṭhan lai. Thlennak nun kan timi cu a zate um lo. Khrih mui kha lo chin lengmang kan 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 zuam awk si. Cucaah cawnfahnak tein ka hnu le ka ta u. Pahnihnak Korin a ngan pathum a mel he riat. Cuticun sumpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu thlarau a simi Bawipa rianṭuannak a si. Thlennak nun nih a chuahpimi cu Bawipa he lo chin lengmang si cang. Jesuh Khrih he lo chin lengmang sa khan vawlei sining nih na thinlung sorry vawlei sining ah thinlung na pek si ahcun vawlei min si ko lai. Ka ṭhan lai. Vawlei sining ah thinlung na pek si ahcun vawlei min si ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau sining ah thinlung na pek si ahcun thlennak nun ne ko lai. Ka fale hna, if the world control your thinking, you are conformer. If the world control your thinking, you are conformer. But if God control your thinking, you are transformer na si. Conformer si Pathian kan duh lo. Transformer si kan duh. Ti zong kha chim ka duh caah Bawipa a ṭhatnak le a dawtnak le a velngeihnak ni fate kan ruah ahcun cucu thlennak nun nih a chuahpimi caah thlennak nun neih ding ah hin kan dihlak Bawipa tung nih thluachuah kan pek hram ko seh. Amen. Tuzing a tlang thiang ah a rak chuak khomi zumtu nulepa u le nau nan dihlak cungah a thar in Bawipa thluachuah tlung ko seh. Caan a kan hmang piaktu ṭuanvo phunphun in a kan lak piak nan dihlak cung lawmnak tampi kan nei. Cun pakhat te than bantuk chim kan duh ṭhanmi a um i hi kan bulletin i a hnulei te ca aa ṭialmi te kha hihi theitlei timi cu si. Kawl in bahu tu ṭah theitlei timi cu si i chiah aa duhmi nan um sual ahcun kan nu le nu le timi kha hmun 14 ah aa ṭial i aa palh dih. Cun chiah a duhmi num sual si ahcun nu le timi kha rak kop ṭhan dih law hmun 14 ah a um lai i nu le papaw kha aa peh dih lai ti kha chiah a duhmi nan um sual ah tiah siaherhnak pakhat. Cun a pahnihnak ah biapi ngaingai a ra laimi zun thla ah hi kan inn thlang te ah hin nubu cawnpiaknak kal ding a si. Tuzing Mandase a hmangmi vialte nan nu le nan kalter dih hna lai ti ka hmuh caah nan cungah lawmnak tampi ka ngei. Keimah zong ka kal ve lai. Cucaah cun nan nu le paohpaoh kha hi Chicago kan inn thlang te ah hin kalter khawh zuam cio hram hna usih ti zong kha sawm le nawlpal kan in duh hna. Cun tuchun ah innpa chakthlang aa pum kho lomi nan hawi nan kawm nan u nan au an um sual si ahcun hi pum dih in angki te kha lakpiak khawh kenpiak khawh an si ti zong kha donghnak ah chim thanh kan in duh hna. Lunglawm tampi kan nei, kan zapi kan dir lai i thangthat chun hla kan sa lai. Reverend Dr. Tha Thlarau Bawi Hrin thluachuah ka pe nai kan caan kan donghter lai. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a tang thiarami kan dihlak cungah atu zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.